Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан саха телевидениетын көрөөччүлэрин 2022 сылга көрсөбүт. Үлэ үөрэх нэдиэлэтэ номнуо саҕаланна, дьэ уһуннук сынньанныбыт. Бүгүн номнуо тохсунньу онус күнэ уонна эфиргэ эһигинниин бииргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Хайа күндү көрөөччүлэрбит төһө үчүгэйдик сынньанныгыт, өрөбүллэргитигэр тугу гынныгыт? Баһаалыста хоруйдаргытын суруйан ыытаарын биһиги илдьиппитигэр WhatsApp-пыт нүөмэригэр WhatsApp-пыт нүөмэрэ биһиэхэ экраҥҥа тахсыаҕа. Ону көрөҥҥүт эһиги илдьиттэргитин ыытаарын хайдах өрөбүллэргитигин өрөбүллэргитин атаардыгыт тугу гынныгыт диэн ыйытыыга хоруйдаргытын кэтэһэбин, күүтэбин. Халлааммыт оттон улам-улам сылыйан эрэр курдук сыыспат буоллахпына, холобур, Саҥа дьыл иннитигэр 47, 46 градус тымныы диэри буоллахпытына, бүгүн бу бэнидиэнньиккэ саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтигэр дьэ халлааммыт туруга хайдах эбитий? Ону билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 39-42 градус тымныы, күнүс 35-39. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 39-44, күнүс 36-41. Соҕуруу улуустарга 34-37, күнүс 31-33 градус тымныы буолуо. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн сарсыарда алтаҕа 37-43, күнүс 31-35 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 37-42, күнүс 36-41. Арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 32-42, күнүс 28-34 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар 24-34 градус тымныы, күнүс 24-35. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 25-39, күнүс 26-32 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 16-18, күнүс 19, 20 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска Гимиин оройуонугар 39, аэропорт оройуонугар 4,1 градус тымныы. Салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо уонна тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 36-38 градус тымныы буолуоҕа. Киһи иһин биир хадыр маннык үлэ-үөрэх кэмигэр өр сынньалан баран тахсарыгар ыарахаттардаах буолар. Оттон ыта сатаан, сынньана сатаан халайбыт дьон эмиэ баар буолуохтааххытынан саҥа сылы 2022 сылы хадыр ис сүрэххититтэн үөрэн-көтөн туран биир идэлээхтэргитин уонна оттон кылааһынньыктаргытын даҕаны ахтыбыт буолуохтааххыт. Үчүгэй настроениелаах сарсыардаттан тураҥҥыт үлэҕитигэр, үөрэххитигэр барын диэн сүбэлиибин. Оту туох хонун баар эбитэ буолла, көрүстүбүт даҕаны дорообо, хайа туох хонун, дьэ төһө үчүгэй өрөбүллэр аастылар диэн кэпсэтэбит. Онтон өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Саха эр информационнай биэрии сардаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Саха автономиятын сүүс сылыгар Таатта улууһугар бастакы оҕо тохсунньу икки күнүгэр сарсыарда 5 чаас 57 мүнүүтэҕэ күн сирин көрдө. Чычымах эдэр ыалларыгар Зареняевтарга үһүс оҕонон күүтүүлээх кыыһынан төрөөтө. Кырачаан кыыс 3 киилэ 590 грамм ыйааһыннаах, 54 сантиметр уһуннаах. Үбүлүөйдээх сыл бастакы оҕотун үөрүүлээх быһыыга-майгыга дьиэтигэр атаарыыга Эдэр ыалга 100 сыл оҕолоро тус сыаллаах хапытаал улуус дьаһалтатын харчынан бэлэҕэ туттарылынна. Роддом үлэһиттэрэ ийэ сылын аанын бастакынан аспыт кырачааннарыгар бары үтүөнү баҕаран туран, быйыл өссө элбэх кырачаан күн сирин көрөрүгэр баҕа санааларын тиэртилэр. Үһүс оҕом буолар, икки улахан уолаттар, уоннаах уонна сэтэлээх. Онно бу үһүспүт кыыс. Барыта мына ытыкырга оҕоломмутум үһүнэрин. Бэйэм бэйэм оҕоломмутум. Кыыспын бу хас чаас ыарыйдым, 14 чаас курдук ыарыйдым. А так улахан ыарыыта үс чаас сыйын киирдэ. Онно этэҥҥэ оҕолоннум Спокойно, ага. Үүтүм киирбитин кэннэ вообще спокойно таабат. Утуйан тахсар. Онтон аатын толкуйдуу иликпин. Уолаттарым сахалыы ааттаахтар. Онтон кыыспын бэтин толкуйдуу иликпин. Ааспыт 2021 сылга республикаҕа уопсайа 5700 дьэллик сылдьарыттары туттулар. Холобур, 2020 сылга 4902 туппуттар. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Михаил Никифоров иһитиннэрдэ. Ол курдук, Дьокуускайга 3157 кыыл хаһаайына суоҕа биллибит, ол иһигэр 1002 стерилизацияламмыт, 861 уоһаабат буолуу эпирээссийэлэрэ оҥоһулунна. 3157 маркировкаланна, 2251 ыкка вакцина туруордулар. Москва куоракка «Рождественская звезда» диэн фестиваль-конкурс түмүктэннэ. Манна Сахабыт сириттэн Тэлээрис ансаамбыл кыттыыны ылан, бастакы степеннээх лауреат аатын сүктэ. Оҕолор норуот үҥкүүтэ диэн номинацияҕа кытыннылар. Манна чороон уонна дэйбиир тутуурдаах тахсан 19 буоланнар үҥкүүлээтилэр. Дьүүллүүр сүбэ национальнай колориттарын биһирээтэ. Санатабын, кэллэктиип Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгиттэн сылдьар. Бу фестивал кинилэргэ бастакы улахан күрэхтэһии буолар. Биһиги нүөмэрбитин көрдөрөн баран лауреат первой степени буоллубут. Сценаҕа тахсыбыппар ынырык элбэх дьон көрөн турбута. Долгуйбутум аҕай, оттон сценаттан тахсыбыппар үчүгэй баҕайы буолбута. Аҥардас биһи блокпутугар төрдүн икки номер баар этэ, оннук үс блок баар. Аһаа, үҥкүү бөҕөтүн көрөн астынан. Биһи даҕаны кыттыахпытын сэнэбитчэ санаатыбыт. Бу бастакыбыт, саҥа ырыттыбыт, онтон в дальнейшем өссө сылдьыахпыт дьэммит былааннанабыт. Үүммүт сылы көрсө хайда нэһилиэктэр куораттар уратытык киэркэйдилэр. Горнай улууһун киинэ Бэрдьигэстээх быйыл хаһааҥҥытааҕар да уратытык симэнэн араас уотунан-күөһүнэн сандаарда. Нэһилиэк бары түөлбэлэрэ ааспыт сайын Манчаары оонньууларын көрсө оҥостубут искибиэрдэрин киэркэтэн, симээн бары олохтоохторго, ыалдьыттарга Саҥа дьыл алыптаах тыынын бэлэхтээтилэр. Сардаҥа түөлбэ олохтоохторо эһээ дьылы көрсө түөлбэ оҕолоругар умнуллубат бэлэҕи ууннулар. Хаартан, муустан оҥоһуктар, анал сырылыыр сирдэр ситэрэн биэрдилэр. Бу киэргэтиилэргэ хас биирдии олохтоох кылаатын киллэрдэ. Тыл маскарааттарын ото бэйэбит салайааччыбыт Любовь Пиевна оҥорбут маскарааттар быһыдьаллар. Ону бары кэтэн бу үөрү-көтө кэтэн бара сылдьабыт. Оннотон хаһан баҕарар буоларын курдук бу төһө да тымныылар буоллун кэлэннэр киэргэтэн олохтоохторбут. Сүрдээх үлэһит, көхтөөх, сайдарга баҕалаах дьоннор. Түөлбэм дьоннорум барыларыгар барҕа махтал, наһаа үчүгэй бырааһынньыгы ыыттыбыт. Саамай сөпкө Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан 2022 сылга үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Оттон саҥа дьыл тыына өссө даҕаны түмүктэнэ илик. Тоҕо диэтэххитинэ, өссө биһиэхэ биир бырааһынньыкпыт хаалла. Эргэ саҥа дьыл. Бу тохсунньу 13 күнүттэн 14 күнүгэр биһиги ааспыт сылы атаарар бырааһынньыкпыт. Онон оттон бу өрөбүллэрэ эмиэ долгуйа үөрэ биһиги бука бары кэтэһэбит. Ото илдьиттэргэ туох даҕаны илдьиттэрим миэхэ кэлэликтэр үгүстэр утуйа сатаҕыттуу хайдах да бэтэр бириэмэлэрэ суох буолуо сарсыардаттан туран дьэ били Сынньалаҥ кэнниттэн хорохтор хойутаан иһин турбут буолуоххутун сөп, хадыр барыта ыксалынан араас көтө үлэҕитигэр үөрэххитигэр баран эрэргит буолуо дуу, хайдаҕа дуу. Илдьитэргитин ыытаарыҥ, оттон мин ыйытыым маннык этэ темабар. Бу өрөбүллэргитин, Саҥа дьыл өрөбүллэрин дьэ хайдах атаардыгыт, тугу гынныгыт диэн сөп. Илдьиттэргитин 8 914 279 22 62 нүөмэргэ ыытаарыҥ. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Бырааһынньыктар кэннилэриттэн үгүс дьоҥоттон биир-икки киилэ эбиллибитэ буолуо дии саныыбын. Оттон киһи били бырааһынньык кэмнэригэр дьиэ кэргэнигэр телевизор көрө-көрө үгүскүт оттон аһыы-аһыы чугас дьоҥҥутун кытта бииргэ олорбут буолуохтааххыт. Маныаха киһи бу нэдиэлэттэн дьааскытын арыый даҕаны кыччатаҕыт уонна дьэ дьарыктанаҕыт. Биһигини кытары дьарыктанан саҕалаан эһиэхэ анаан сарсыардааҥҥы сэрээккэ. Үтүө сылынан күндү доҕоттор, бүгүн эһиэхэ мин Игнат Чумчаев, тренер по кроссфиту көрдөрүөм зарядка. Бүгүҥҥү бастакы упражнение утатахпытыгар буолар. Выпад вперед. 90 градус атахпыт иннигэр, илиибитин түөспүтүгэр тутабыт. Хас биирдии атахпытыгар Уоннута оҥоробут. Тыынарбытын умнубаппыт, уоннута хатылыыбыт, без подход. Бүгүҥҥү иккис упражнение это отжимание, касание плеч. Онно биһи түөспүт быччынар үлэлилэр, онно ханныбыт. Илиибит ханныбыт саакатикка турар. Мынабыт, ханныбытын таарыйабыт. Отжимание ыараханнык табыллар буоллаҕына чэпчэтэн биэрэбит, тобукпутуттан оҥоробут. Манньынабыт. Аннытын таарыйа. Бу упражнениены уонна хатылыыбыт, без подход. Бүгүҥҥү күҥҥэ бүтэһик эрчиллиибит пресс быччытыгар атахпытын үөһэ көтөҕөбүт уонна ойоҕоспутугар сүрбэтэ таарыйабыт сири. Тыынарбытын умнубаппыт. Сүрбэтэ оҥорон бараммыт атахпытын үөһэ аллара уонна хатылыыбыт. Маны барытын без подход оҥоробут. Манан бүгүҥҥү хезераккыбыт түмүктэнэр. Чэгиэн буолун, доруобай буолун, спордунан дьарыктанын, уонна бүгүҥҥү күҥҥэ уһуктубуккут буолуо, күҥҥүт ситиилээх буолун. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт оттон ити эрчиллиилэри түктүбүккүт буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Илдьиттэрим дьэ кэллилэр, баһыыбаларыҥ. Үтүө күнүнэн олох аһыы-аһыы утуй да утуй диэбиттэр. Өрөбүллэригэр дьон аһыы-аһыы утуйан тахсыбыттар эбит. Суох наар сытыы ыһыт да ыһыт, аһаа да аһаа. Эн хайаан соҕотох турдуҥ диэбиттэр маныаха. Оттон мин Дьулус туун биһиги быһа эпииргэ тахсааччыбыт Дьулуһум уоппускаҕа сылдьар, олунньуга тахсара, барана сылдьар. Олунньуга Дьулус үлэтигэр тахсыаҕа. Үтүө сарсыарданан өрөбүллэрбин дьиэ кэргэммин кытта атаардым уонна Куобах шоу Ньургушаҕа дьүөгэлэрбин кытары баран сынньанан дуоһуйан кэлбитим. Маргарита Борисова илдьитин ыытар. Ити курдук оттон эһиги өрөбүллэргитин баҕар көннөрү сыппакка ким эрэ туһалаахтык атаарбыта буолуо, туох аһын астаммыккытый, оҕолоргутун кытта тугунан дьарыктаммыккытый, баҕар чахчы инник туох эрэ тэрээһиннэргэ сылдьыбыккыт буолуо, ону барытын суруйан иһээриҥ биһи WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8914 279 22 62. Бүгүн биһиэхэ дьэ интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан билигин биһиги бэрт сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Дьэ оройуоннары кытта үлэ хайдах бара турарый, хайдах уочаратынан үлэлииллэрий бу туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ. Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыйар киин салайааччытын солбуйааччы Дмитрий Филиппов кэлэн ыалдьыттыаҕа. Уонна дьэ икки күнү быһа тохсунньу ахсыс тохсус күннэригэр бэҕэһээ үллэрээ күн дьэ Николай Тарскай бу кэриэһигэр көҥүл тустууга чемпионатын биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит сэҥээрэ көрбүт истибит буолуохтааххыт. Маныаха биһиэхэ Саха Республикатын сүрүн тренерэ Александр Конечников уонна Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпиона Эдуард Григорьев кэлэн ыалдьыттыахтара уонна Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ кыайыылаахтара Сиэйэ Уола уонна Кирилл Матвеев кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр ити сарсыарданан буолун эһигинниин эфиргэ баарбыт мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Оттон миигин кытары сөбүлэһэр буолуохтааххыт били Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы салааттар кэннэ киһи сахалыы-махалыы эттээх миин буоллун, сахалыы лэппиэскэ, оннооҕор арыылаах килиэбин кытта хадары күндү уонна минньигэс курдук буолар дии. Биһиэхэ оттон амтан рубрикабытыгар биһи эһиэхэ саҥаттан саҥа рецептары үллэстэбит. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ киһи тугу астаныан сөбүй, ону амтан рубрикабытыттан көрөн билиҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, мин иһиэхэ бүгүн буоллаҕына маннык лавааһынан завтра көрдөрүөхпүн баҕарабын һэ. Уонна буоллаҕына бүгүн үүмүт күнүнэн иһигитин иһиэхэ үчүгэй настроениега баҕарабын, үөрэ-көтө сылдьын, уонна үчүгэй баатык минньигэстик аһаан диэн бараммын астаан аҕалыахпын баҕарабын һэ. Так, бүгүн в общем биһиэхэ буоллаҕына бу маннык лаваш наада, биир хымыт наада, маннык кыратык үүт наада. Бу маннык простой буоллаҕына плавленный сыр туттуоххутун сөп, эбэтэр буоллаҕына простой сыр наада, халбаһыы туттуоххутун сөп, оҕурсуу да ууруоххутун сөп, вообще туох баары барытынан помидордаҕын эмиэ ууруоххутун сөп. Вот. Аан бастаан буоллаҕына хымыыппытын буоллаҕына биһиги адьатабыт. Вот маннык алдьатабыт уонна кып-кыратык туус кута түһэбит. Маннык на вкус, на глаз, на цвет һэ. Уонна бу мантыкабытыгар үүппүтүн кутан бараммыт дэлби буккуйан кэбиһэбит. Буккуйдубут үчүгэй баайытык маннык бииргэ уонна бу сковородкабытын һылытабыт. Эбиһээт уонна оливковай, ол эбэтэр растительнай арыынан үчүгэй баайдык смазываем хөп бу маны хымыыппыт хыстыбатын иин курдук наада. Вот. Бу маннык буоллаҕына лавааһынан завтрак наһаа тотоойу буолар. Маны хиэн бараҥҥы тотой күнү быһа тоту дьиэххитин хэптиибин хэп. Уверена. Вот. Чабыккуйабыт өссө биирдэ уонна ыламмыт кутан кэбиһэбит. Уонна кыратык туруора түһүөххэйин. Буквально минуты, ой, секунд 30. Ол кэммитигэр маны лавашпытын арыйыахпыт биһиги. Хас даҕаны завтрак оҥоруоххутун сөп. Мин оҕолорум буоллаҕына бу маннык сыырдаах тугу иһииллэрин сөбүлүүллэр, ол иһин мин үксүн маннык сыырдаах астыыбын. Вот. Уонна чаа кыратык кэтэһэбит. Лэппиэскэбитин була маннык переворачивайдыыбыт бу курдук. Уонна бу кытыытынан буоллаҕына плавленный сырбытын уурабыт. Иһиги манна халбаһыы да ууруоххутун сөп, боростой сыры ууруоххутун сөп, помидор, даже майонеһынан, кетчубунан биһиэххэ сөп. Вообще на любой вкус бэйэҕит билэргитинэн оҥоруоххутун сөп. Вот бу курдук уурабыт. Уонна маннык ыламмыт хайаан бар уура маннык хабабыт лэппиэскэбитинэн уонна кыратык икки өттүтүнэн буквально по минутке жарилыы түһэбит. Бу курдук үчүгэй бай минньигэс баҕайы завтрак хатанна тотоойуу игин баҕайы иһиги маннык эмиэ астанын аһаан наһаа түргэн уонна олус минньигэс буолар. Мин бу маны маннык домашний аджикалаан хиэ сылдьабын иһиги например кетчуп туоххутун да сөп майонез тыаххытын да сөп. Ол эбэтэр маннык даже иһигэр кутан бартын бииргэ буһарыаххытын сөп. Вот, онон минньигэстик аһаан уонна үчүгэй баай иһиэхэ бу күҥҥэ настроениены бэлэхтиибин. Ити курдук сарсыардааҥҥы аһылыккыт нэһиги арыый уратытык, холобур, ымыыты көрдүкүт, хайдах курдук дьон атыннык уратытык оҥороллоруй. Ити курдук эһиги эмиэттэн дьоҥҥутун сарсыардааҥҥы аһылыккытынан билигин үөрдэ олорор буолуохтааххыт, сорох-сорохтор дьэ итии үүттээх чэйдэрин иһэ олороллоро буолуо. Сарсыардааҥҥы аһылыккыт эһиэхэ күүс-уох биэрдин, иҥэмтиэлээх буолун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Сөп уонна дьэ кэпсэтиибитигэр биһиги киириэхпит тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы диэн теманан тахсабыт. Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыыр киин салайааччытын солбуйааччы Дмитрий Анатольевич Филиппов бүгүн биһиэхэ сарсыарда ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданар. Үтүө сарсыардан. Дмитрий Анатольевич саҥа дьылынан саҥа элбэх былааннаах, соруктаах сылбыт эмиэ дьэ үүннэ. Онон оттон эһиги кииҥҥит тыа хаһаайыстыбатын салаатын хааччыйар, онон сүрүн соруктарыгар дьэ бастаан тохтуохха. Так, үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бастатан туран биһиги чулуу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин хаҥа кэлбит 2022 сылынан бастатан туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оттон, конечно, биһи биир өрүү буоларын курдук саҥа сылбыт элбэх саҥа сүүрээннэрэ аҕалар. Күннэтэ эппиккэ дылы биһи ирдэбиллэрбит, нуормаларбыт, бу биһиги үлэбитигэр дьаһахпытыгар туттар кэрдиистэрбит күннэтэ уларыйа тураллар. Онон бастатан тураммыт биһиги сыл хаҕана хаһан баҕарар үлэбитин бастаан аттаран былаанныахпытын наада сөптөөхтүк. Ол туһугар оройуоннар эмиэ үрдээҕин ыйыталлар. Эһигини хайдах бу специалистэргитин, аппарат специалистэрин даҕаны буоллун бу бэйэбилэригэр ыҥыртаан, бэйэбитигэр ыҥыртаан туох буолла тыа дьонугар били атын киһи кэлэн сырдатан быһааран биэрэрэ атын буоллаҕа дии. Инньэ ол боппуруоһунан оройуоннар биһиэхэ билигин өрүү тахсаллар, онтон хайдах ис тутулуктаах оттон үлэбитин хаҕыыбытый диэн оттон куруук өрүү боппуруос биэрэллэр. Онон биһиги специалистарбыт бүгүҥҥэттэн хаҕалаан оройуоннартан хайаапка хомуйан киирэн баран бараллар барыахтаахтарыттан бүгүн уочарат диэн өйдүүллэр, аны харааза тэбин уочарат диэн. Уох ким хайа улуус эрдэ биһиэхэ хайда дьаһаммытынан хайаапканан үлэлиибит. Холобура, бүгүн хайар улуус хайаапка биэрдэҕинэ, биһиги быйылгы били үлэбитин ол улуус биһиэхэ бастакынан буолар диэн оттон биһиги оннук уочараттаахпыт. Оттон уочарат диэн буолбата буоллаха. Эрдэттэн хайда хайаапка биэрбиттэринэн да? хайда хайаапка биэрбиттэринэн. Оттон хаҥа көрүҥнэргэ киирэр эбит буоллахпыт оттон уларыйыбыт ынырык элбэх буоллаҕа дии билигин. Ити бары билэрбит курдук хаҥа механизм эмиэ олоххо киирээр турар. Хаҥа өйөбүл, грант, субсидия көрүҥнэрэ эмиэ бааллар. Олороттон хим биир дьоҥҥо норуоккаттан миэстэтигэр тиийэн холобура быһаардахха хим биир хатаныллар. Ону таһынан оттон биһиги эмиэ бэйэбит өттүбүтүттэн үөрэхтэри ыыталыыбыт. Былырыын ыһылга биһиги тыһынчаттан тахса киһини үөрэппит буоллахпыт быйылгы ыһылга эмиэ оччо киһи былааннаах олоробут. Дьоҥҥо сэргэҕиттэн сүрдээҕин эҥээрэллэр боппуруостарбытын оттон агростартап, семейнэй ферма тон үксүн биһигин долгутарыттан боппуруостарбыт буоллаҕа дии. Ол граннарга үөрэхтэрбит син биир хаҕаланаллар. Инньэ гынан оттон билигин улуустар тыа хаһаайыстыбатын управлениелара бүгүҥҥэттэн хаҕалаан заявкаларын биһиэхэ ыытыахтарын наада. Түргэн соҕустук бэйэлэригэр холобура ханнык күннэргэ бириэмэлэрин аттаран ханнык нэһилиэктэри кэриттэрэллэрин, эбэтэр центрга оҥороллор дуу. Инник курдук бэйэлэригэр былааннааннар дьонноругар хайдах удобнай буолуон сөбүй эбэтэр кустовой да кынааччылар холобура үстүү түөртүү нэһилиэк чугас-чугас нэһилиэктэргэ биир нэһилиэктэргэ холобура буолар оннук курдук холомунньах тэриттээн семинар диэн ааттыыбыт биһиги Холобур специалист онно тиийэн дьэ туга этэрий бастатан туран ирдэбил быһыытынан биһиги холобура тыа хаһаайыстыбатыгар туох нуормалар, хокуоннар, ирдэбиллэр баалларын биһиги специалистэр быһырдатыахтаахтар. Дьэ ол кэнниттэн бу хокуоннарга нуормаларбытыгар олоҕуран, балары учуоттаан бараммыт бу күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатыгар туох көмө көрүллэрин биһи дьоммут сырдатан биэриэхтээхтэр. Үөрэх диэн баар дии, олохтоох дьону босхо үөрэтии диэн бу эмиэ халҕанан барар. Бу үс сыл буолла биһиги маннык үөрэтэн хаҕалаабыппыт. Биир да хаччыны көрдөбөппүт, барыта буор босхо. Оттон икки көрүҥҥэ арахсар буоллаҕа дии. Образовательный семинар диэн, онно көннөрү сертификат туттараллар уонна повышение квалификации халаата баар буолар. Оччоҕуна били государственное туохтаах образецтаах документ туттарыллар удостоверение диэн ааттыыбыт о повышении квалификации диэн. Маныаха кинилэр хайдах бу үөрэххэ үөрэнэллэригэр хайаапка биэриэхтэрин сөбүй төһө уонна күүтэллэри уонна хааччахтаах да бу дьонунан үөрэтэргит? Оттон биир хааччах диэн суох улуустар барыта өссө биирдэтэрин курдук улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета хайаапка биэрэр маннык-маннык күннэргэ диэн холобура икки көрүҥүнэн бэйэбит үлэбиттэн тахсабыт холобур нэһилиэнньэни кытта көрсөн мунньахтыыбыт уонна икки өттүбүтүнэн үөрэхтэ ыытыахпытын сөп инньэ гынан барыта управление нөҥүө сайаапкаларынан барар холобур үөрэниэн баҕалаах киһи нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын специалиһыгар этинэр нэһилиэктээҕи специалист оройуоннааҕы управлениеҕа тириэрдэр управление биһиэхэ дьэ түмэн маннык күннэргэ табыгастаах буолсу диэн дьэ дьоннорун үлэлэрин хамнастарын аттаран туруоран биһиэхэ холобура маннык-маннык күҥҥэ диэн сайаапка түһэрэр. Оччоҕуна биһиги оттон туох да хааччах суох буоллаҕына выезды сатыыбыт. Тутатына бэйэлэрин кытары көрсөн олорон кэпсэтэр курдук ону ханна хайдах билсиэхтэрин сөбүй холобур оо дьэ биһини билбэккэ олорор эбиппит ханнык нүөмэринэн билсэбитиигин диэн интириэһиргиир буолуохтаахтар. Отон дьиҥинэн күн бүгүн холобура управлениелары кытта сибээһи тутан олоробут, но олохтоох дьоннор эмиэ эрийэн кэлиэхтэрин сөп. Горячая линиябыт өрүү үлэ күннэригэр үлэлиир 8 800 105 106 диэн нүөмэрдээх төлөпүөҥҥэ эрийэн тиийэн билсиэхтэрин сөп. Сиһилии. Оннуттан те электроннай почта аадырыһын эмиэ көрөр буолуохтааххыт. Манна эһиги эмиэ туох интэриэһиргэтэр ыйытыылааххытый, бу ыйытыыларгытын эһиги эмиэ манна ыытыаххытын сөп. Эһигини оттон хайаан даҕаны кэпсэтиэхтэрэ. Оннуттан хаҥа уларыйыылар, хаҥа аһылга киирэллэр дуо? Уларыйыыларбыт оттон киириэхтээхтэр. Холобура, биһи бэйэбит үлэбитигэр хамнаспытыгар эмиэ туспа кэккэ уларытыылары эмиэ көрөн олоробут, холобура, көрүмнэри. Холобура, быйылгы сылга орто тэрээһиннээх, орто кыра тэрээһиннээх потребительскай кооперативтары сопровождение алыахтаахпыт. Ол аата бухгалтерскай учуоттарын, отчетностарын биһиэхэ бэйэбитигэр ылыахтаахпыт. Пока предварительно 15 кооперативы көрөн олоробут примерно. Өссө даҕаны чөпчүөмүт ити үлэбитин халгыахтаахпыт. Быйыл пробно буолар. Ол аата кооператив хыллааҕы бухгалтерскай учуотун отчуотун бартын биһи видикныахтаахпыт. Кооператив холобура итиннэ үлэһит затратын бухгалтер туттан иҥин көрүнбэт. Холобура итини службатын полностью биһи бэйэбитигэр ылабыт. Ити биһиэхэ быйыл дьэ хаҥа эппиккаллы хаҥа көрүҥмүт буолар. Быйыл үөрэтэн көрүөхпүт. Бу үлэ хайдах барар эбитий, табыллар эбит уонна хаамай сүрүнэ диэн бу табаары оҥорон таһарааччыга кооперативка хайдах дьайар эбитий диэн. Сээбдьотон Дмитрий Анатольевич бу сырда кэлэн барытын сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Кэлэн кэлбит саҥа дьылынан өссө биирдээх эрдэлиибит. Онуттан ити нүөмэринэн хайаан даҕаны биһиги оройуоннарбыт, улуустарбыт хайаан даҕаны билсиэхтэрэ. Махтал буоллун, аныгы эфиргэ эмиэ көрсүөхпүт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. 2022 сыл үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Онутон саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ дьэ хаҕаланна. Дьэ өр да өр сынньанныбыт. Ол сынньалаҥ кэннэ үлэҕэ үөрэх хатаххаргаттан туох кистэлэ кэлиэй арый ыарахаттардаах курдук буолааччы. Ону барытын эһиги умнан тураҥҥыт хадара ис сүрэххититтэн үлэҕитин, үөрэххитин ахтаҥҥыт, үлэҕитигэр үөрэххитигэр барбыккыт буолуо диэн эрэнэ саныыбын. Сөп оттон дьэ бу өрөбүллэргэ үллэрээ күн уонна бэҕэһээ күндү көрөөччүлэрбит бу Саха сирин бастыҥ бөҕөстөрүн эһиги дьэ сэҥээрэ көрбүт буолуохтааххыт, бэйэҕит уолаттаргытыгар ыалдьыбыккыт буолуо. Маныаха сотору кэминэн биһиэхэ ыалдьыттарбыт киириэхтэрэ Саха Республикатын сүрүн тренерэ Александра Конечников уонна Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпиона Эдуард Григорьев сотору кэминэн биһиги бу студиябытыгар киириэхтэрэ. Онон эһиги ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, туох ыйытыы эһиги биэриэххит этэй биһиги ватсаппыт нүөмэрин эһиэхэ анааммын санатабын 8 914 279 22 62 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги ыйытыыларгытын мин манна аһаҕас эпииргэ студияҕа биэриэҕим. Сөп, илдьиттэр кэлэллэр, дорооболорун кэлбит саҥа дьылынан биһиги кулууп үлэһиттэрэ буолан наар үлэ бүгүн дьэ хаҥа сынньанныбыт диэбиттэр. То чахчы оннук эм культура үлэһиттэригэр оннук буолааччы дьону били аралдьытан, аататан, үтүө ассырданан наһаа чүөһүнньалаҥааста, бэргэһэ баайдым, быыһыгар аҕуһун хэттис выпустар көрсүһүүлэргэр баран, үөлээннэхтэрбин көрсөн кэллим, наһаа чүөрөбүллэр аастылар, барда тэҥҥэ буолун махтал, инник сынньанар эмиэ наада диэн көрөөччүлэрбит ыыталлар. Саҥа сылынан, саҥа күнүнэн быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны астык саҥа дьыл ааста, аймахтар, эдьиийдэр, балыстар диэн көрүстүбүт. Муус-хаар оҥоһуктарга кэрийэ сылдьан фотосессия бөҕө буоллубут астык да астык дэлби аһаатыбыт эрээри эбиллии уох онон саҥа дьыл бырааһынньыга дьэ үчүгэй диэбиттэр чахчы то быйыл арый даҕаны итим урукку курдук билэ дьиэннэн сылдьымаҥ арый даҕаныттан бары үгүстэрэ то быһыыланнар арый көҥүллээтилэр дии корпоративтар да кыралаан буолулар аймахтары кытары көрсүһүүлэр да буолулар оттон наһаа үчүгэй Хаҥа дьылы көрүстүбүт диэн дьон сэргэ үөрэрин истэн киһи оттон бэйэтэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Оннуттан Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэни эһиги быһа эпииринэн эмиэ би кэнсиэртэр буолбатылар, өр буолбатахтарынан сибээстээн эһиэхэ сюрприз бырааһынньык, ырыа бырааһынньыгын курдук эһиэхэ саха телевидениета быһа эпииргэ көрдөрбүтэ тохсунньу сэттис күнүгэр онон бүгүн Үрдэл кыайыылаахтара эмиэ биһиги эпиирбитигэр кэлиэхтэрэ, кинилэргэ эмиэ ыйытыыларгытын бэлэмнээриҥ. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар киириэхпит. Дьэ сонуннар тугу кэпсииллэр эбитий саҥа сылга, ону көрүөхпүт уонна истиэхпит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ анаан. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха сыр төрүттэммит үбүлүөйдээх сылын көрсө Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгэр Сааскылаана уонна Геннадий Семеновтар кыыс оҕолонулар. Үөрүүлээх быһыыны-майгыны улуус салалтата чиэстээтэ уонна 100 тыһыынчалаах сертификаты туттардылар. Ону сэргэ улуус баһылыгын эҕэрдэ суругун сэмэй бэлэхтэри ууннулар. Санатабын Семеновтарга быйыл төрдүс оҕо күн сирин көрдө. Бэлиэтээн эттэххэ, Ил Дархан бэйэтин туһаайыытыгар быйыл төрөөбүт оҕолорго сүүстүү тыһыынчаны туттарар туһунан иһитиннэрбитэ. Дьиэ кэргэҥҥэ бу сылга төрдүс оҕобуттара этэ. Тохсунньу ый үһүс күнүгэр иккис кыыспыт, икки уоллаахпыт. Ото түгэнэн туонан баастабытын махтаныы этибит. Кинэ баа буолта биһиги күн сирин көрөн дьиэлэ тахсан иһэбит. Материнскай капитала биир да тутта иликпит. Өссө эбии бу үс тыһыынча биэрдилэр. Дьиэ туттар баҕа санаалаахпыт. Бар барытын онно буһаммыт онно ыытарбыт буолла. Уонна кэргэммэр махтал, төрдүс оҕо иккитин түһүрбэккэ сылга хаалаатыбыт, үөрүннүм. Саха Сирин нэһилиэнньэтэ 73 сыл 62 бырыһыана вакцина бастакы компоненын туруортарда. Бу туһунан Ил Дархан уонна бырабыытылыстыба дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ону кытта Дьокуускайга 76 ыала 54 суотай бырыһыан. Вакцина ылыытыгар бас инники күөҥҥэ Аллараа Халыма, Аллайыаха, Орто Халыма, Муома уонна Дьааҥы иһиллэр. Онтон Амма, Мирнэй, Үөһээ Бүлүү, Нам уонна Чурапчы улуустара хаалан иһиллэр. Докумуонунан самозанятый статус ылыммыт кэтэх хаһаайыстыбалаах киһи судаарыстыба өйөбүлүнэн туһаныан сөп, ол туһунан уураахха бырабыыталыстыба председателэ Михаил Мишустин илии баттаата. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын, сырьетун оҥорон таһаарыы ырыынагар уонна аска-үөлгэ анаммыт судаарыстыбаннай бырагырааммаҕа саҥа уураах уларытыылары киллэриэҕэ. Ол эбэтэр тосхолго ЛПХ-нан дьарыктанар НПД налог на профессиональный доход диэн ол эбэтэр туһанар дьоҥҥо анаан туспа хайысха эбиллиэҕэ. Кинилэр 2022 сылтан судаарыстыбаттан субсидия ылыахтарын сөп. Ылыллыбыт быһаарыы самозанятай статустаах оҕуруот олордооччулары, үүт-эт аһы оҥорон таһаарааччылары өйүөҕэ. Техника уруулугар итирик туруктаах олорор суоппардары тута билэр экспресс-тестар ГИБДД-га быйыл баар буолуохтарын сөп, ол туһунан ТАСС-ка бырабыылыстыба араҥаччылыыр уоргаттара иһитиннэрдилэр. Дьаһал полиция үлэһиттэрэ суоппар итирик туругун быһаарыыга ыытар бириэмэлэрин кыччатыаҕа, тута балаһыанньаны сөпкө быһаарыаҕа. Конфликт тахсыытын тохтотуохтаах. Биэдэмистибэ биллэрбитинэн, суоппар итирик туруктаах уруулга олорорун бигэргэтииттэн аккаастанар эбэтэр түмүгү кытта сөпсөспөт буоллаҕына, кини тута медицина көрүүтүгэр ыытыллар. Госавтоинспекция салайааччыта Михаил Черников эппитинэн, хас 12 суол саахала итирик туруктаах суоппар буруйунан оҥоһуллар. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Тыынча сүрбэккэ сылга үлэлиир-хамныыр былааннаахпын. Инникигэ былааным элбэх. Чубады күллээбит киһи оҕону хумаар оҕон төрөөн эрэр боотуру үс ыйынан уонна дьиэ киһи. Үөрэхпин бүтэрэбин. Онно үлэлии барабын дойдубар. Бу пандемия иһин доктора чөдүк бүтэллэрэ туоллар. Нормальнай олохпутугар төннөрбүт эбит Чэбдик дальше үлэлээн, хайаан, дьоннор сири-дойдуну кэрийэн курдук. Баҕа санаам дьоннор бары нормальнай олохторугар төннөн өссө хаҥа күүһүнэн аты маннык куһаҕан хайдах буолуон сөбүн бары көрдүбүт тоже аны үчүгэй эрэ буолуон диэн баҕалаах. Главное здоровье улаатта. Оннуттан чугас дьонум сэргэм бары доруобай буолундар, үлэ-хамнас этэҥҥэ буоллун. Туохту булаан суох. Куоракка баарбын, сиэннэрбин кытта олоробун. Сиэннэрим оттон үөрэхтэрин олору туруорабын, ыытабын үөрэхтэригэр. Онно улахан план суох, этэҥҥэ эрэ сылдьыахха дии. Барыгытыгар доруобуйаны баҕар. Эйэни ыарыы суох буоллун. Элбэх доҕордоро Үөрэхпин бүтэрэрбэр, бу үөрэнэ дьон ол иһин бу бүтэһик сылым ол иһин дипломун ыларбар дьэ курдук. Үлэлиибин, үлэлиибин, өссө раз үлэлиибин. Путешествия, работать больше и курдук. Билбэтим онно. То бар барда чэй. Чааһынай дьыаланар былааннаахпын. Пока планов есть. В конце года ланарыныбын. Отону билбэтим, аналбын баар көрсүм. Тупсан Бартыгар эрэллээх сылдьабыт. Ыарыы туох буоллун, эдэр ыччат үлэлээх буоллун, бары үөрэ-көтө инники эрэли кытта. Соннук наһаа сөпкө этэллэр. Сеп оттон билигин салгыы дьэ хас биирдии киһи күнүн былаанныыр, онуоха гороскоп тугу этэрий? Хой бэлиэлэхтэр, эн тылгын ылыннарар эппиккэр итэҕэтэр күүстээххин. Ол дьоҕургун сөптөөхтүк туһанан дьыала хаамыытын тупсарыаххын сөп. Үлэҕин уонна тус олоххун бииргэ тутума. Оҕус, олоххор тосту уларытыы киллэрэртэн туттун, баары харыстаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Күүскүн-уоххун атын туһалаах дьыалаҕа туһаай. Игирэлэр, өй үлэтэ үтүө түмүктэри аҕалыа, саҥа арыйыылары оҥоруоҥ, үгүс сонуну билиэҥ. Бу күн чугас дьоҥун кытта ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын атастас. Араак, бэйэҕэр эрэн, ким да көмөтө суох туруоруммут сыалгын хайаан да ситиһиэҥ. Буола турары чэпчэкитик ылын, эмтэн, сэрэхтээх буол. Хахай, баҕаҥ хоту барыма, бэйэҕин хонтуруоллаа, көрсүү сэмэй буол, айар-тутар үлэ үтүө түмүктэри аҕалыа. Кыыс, бэйэҕин харыстан, доруобуйаҕын көрүн, ыарахан күүс-уох үлэтинэн дьарыктаныма, күҥҥүн дьиэ кэргэҥҥин кытта ыһынньалаҥнык атаар. Ыйааһын, дьылабыай кэпсэтиилэр үрдүк таһымҥа ааһыахтара, саҥа бырайыактар барыстаах буолуохтара, айаҥҥар табыллыаҥ. Скорпион, бу күн болҕомто барыта эйиэнэ буолуо. Дьону кытта түргэнник уопсай тыл булаҕын, онон саҥа сонун дьону кытта билсиэҥ. Улахан атыы оҥорорго тоҕоостоох кэм. Охчут, сөбүлээбэт дууһаҥ сыппат үлэтин оҥорорго күһэллиэҥ. Кэтэспэтэх өттүгүттэн харчы кэлиэ, саҥа дьиэҕэ көһөргө эбэтэр дьиэ иһин тупсарарга табыгастаах күн үүммүт. Чубуку, кыһалҕалаах дьоҥҥо көмөлөс, кэлин онтуҥ бэйэҕэр үтүөннэн төннүө. Төһө кыалларынан бэйэҥ иннигэр ыарахан сыаллары туруорун, бу эйиэхэ инникигэ көҕүлүүр күүс буолуо. Күрүлгэн, араас санаалар көтөн киириэхтэрэ, тулалыыр эйгэни уларытыаххын баҕарыаҥ, сылайар диэни билбэккин, болҕомтоҕун өр көрсүбэтэх доҕотторгор, аймахтаргар уур. Балыктар, кыамматы түгэммэти көмүскэс, кыһалҕаҕа ылларбыт дьоҥҥо көмөлөс. Тапталлаахын кытта сыһыаны уустугурда сатаама, бу күн уруу тэринэргэ, ыал буолан бииргэ саҕалаан олорорго сөптөөх диэн сулустар сүбэлииллэр. Үүммүт 2022 сылга биирдиилээн дьоҥҥо нолуок төлөөһүнүгэр туох уларыйыылар киирбиттэрин нолуок инспекцията эһиэхэ анаан иһитиннэрэр. Сахабыт сирин олохтоохторун Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Бу үһүрбэккэ сылга биирдилээн дьоҥҥо нолуок төлөөһүнүгэр киирбит уларыйыылары билиһиннэрэбин. Бастатан туран, физкультурно-оздоровительный өҥөҕө налоговай вычет оҥоруохха сөп. Онно налоговая декларация наада, 3 НДФЛ, эмтэммиккит туһунан договор копията наада уонна кассовый чек. Бу этиллибит оҕолорго эмиэ туһаныллар. Уонна саастарыгар дылы. Маны барытын налог сайтыгар личный кабинет налогоплательщика диэнинэн эмиэ ыытыахха сөп. Маны тэҥҥэ 5 миллионтан тахсы доход 15 бырыһыанынан ааҕыллар буолар. Ол эрээри дьиэҕит массыынаҕыт атыыта ол онно киирбэт. Уонна налоги ФЛ диэн приложение туруоруохха сөп. Оччотугар туох иэстээххитин, тугу төлүөхтээххитин барытын көрөргөр табыгастаах. Саҥа сылга ситиһиини баҕаран туран, иэһэ суох көрсүөххэйин диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин бэт сотору кэминэн биһиэхэ ыалдьыттарбыт киириэхтэрэ, биһиэхэ манна ыйытыылар киирэллэр. Александр Савельевичка киирбиттэр, уонна Эдуардка эмиэ ыйытыылар киирэ тураллар. Эһиги эмиэ ыйытыыларгытын биэриҥ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Сөп, илдьиттэр кэлэллэрин ааҕан иһитиннэриим, дорооболоруҥ, саҥа дьылынан эҕэрдэ, хата уһун өрөбүллэр дьэ бүтэн, саҥа күн передачабытын дьэ көрдүбүт дииллэр. Күн аайы ырыа-үҥкүү хөп буоллубут. Онон онто ити курдук сонуннары көрөр наһаа үчүгэй диэбиттэр. Тустууну икки күн устата көрдүбүт. Тэҥҥэ хаһыытаан олох аҕабыт бэйэтэ туста сылдьар курдук этэ диэн баран манна видеоларын кытта ыыппыттар. Саҥа дьылынан хаҥа дьолунан биһиги эдьиийбит дьиэ кэргэнэ көҕүлээн чайнойга бииргэ төрөөбүттэр пельмень пельмень оҥорооһуҥҥа түөрт хамаанда буолан кытынныбыт. Хамаанда үс киһи састааптаах бэрт сэргэх күрэхтэһии буолан ааста. Орто Халыма Налимскай бөһүөлэгиттэн илдьиттэрин ыыталлар. Үтүө күнүнэн, өрөбүл күннэринэн оҕолорбутун кытта аһыы-аһыы оонньуу-оонньуу дьиэҕэ сытан атаардыбыт. Бөһүөлэкпитин хамсык ыарыыта ааһа барбата, карантин, бобуу, хаайыы, халлааммыт дьэ тымныыта эбэтэтэ. Дьэ сылыйан үүммүт, күммүт өрө тахсан уһаан, кэм биллэн буолан эрэр диэн то биһиэхэ манна илдьиттэрин ыыталлар. Чэ ити кырдык күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, телевидение көрөөччүлэрэ үтүө сарданан буолун дьото бу күннэргэ үллэрээ күн уонна бэҕэһээ икки күн устата Саха сирин дьэ бөҕөстөрүн бука бары сэҥээрэ көрбүт буолуохтааххыт. Николай Тарскай бу тохсунньу ахсыс тохсус күннэригэр кэриэһигэр ыытыллыбыт көҥүл тустууга чемпионатын туһунан бүгүн биһиги кэпсэтээри ыҥырдыбыт Саха Республикатын сүрүн тренерин Александр Конечников кэлэн олорор үтүө сарсыарда уонна тон Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпиона Эдуард Григорьев бүгүн сарсыардааҥҥа биһиги ыалдьыттарбыт үтүө сарсыарданан. Бастатан туран, отто бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларын биэрэллэр, ыйытыыларбытын биэрэ туруҥ. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62. Дьэ, бу киирбит ыйытыттан хаҕалыам дии. Александр Савельевич эҕэрдэ, олус үчүгэй тустууну көрдүбүт диэтилэр. Тустуу сайдыбыт, эдэрдэр тустуулар астыннарда. Дальнай Восток тустуута хаһан ханна буолуой, Ярыгин күрэҕэр кимнээх барыахтарай? Хака менен олохтоохторо тым барыгытын бастатан туран бу кэлбит аҥа дьылынан хаҥалынан эҕэрдэлиибин. Тон бу биһиги икки күннээх Хаҥа дьыл Роспу бырааһынньыктарыгар өрөбүллэригэр бу Хахабыт сирин чемпионата Николай Николаевич Тарскай кэрэйигэр Мэҥэ Хаҥалас Бэстээх Хаҥа Бэстээххэ хаҥа тутуллубут парус киинигэр ыытыллынна. Манна биһи уопсай 109 команда кытынна уонна 293 участник. Бу чемпионат быйылгы бу Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо буолуохтаах спартакиадаҕа отбор буолла. Ону таһынан биһи бу Хахайрын сборная командата киирии эмиэ отбор буолла. Онон Үрдээх таҥааһыннаах уонна интэриэһинэй хапсыһыылар буоллулар. Мына көрөөччүлэрдээх. Көрөөччүлэр маа бастакы бу икки сыл тухары булбата, онон көрөөччүлэрдээх, уонна үрдээх Оттон бары даҕаны спортсменнар даҕаны ахтыбыттар, көрөөччүлэр даҕаны онон бары бу икки күнү бу телевизоринэн, ютубунан барытынан дээх дьон ити бары интэриэһи татта. Онон оттон чемпионат сыла тустууну эттэххэ Уопсай тустуу хамсааһын иһин урукку дьылларга арыый маннык туох оҕус буоллаабы кэлин хамсааһын баар курдук уолаттар киирэллэр ытыы хапсыылар элбэҕи көрдүбүт. Онон атын эдэр уолаттарбыт Вячеслав Лев Павлов кыайан 61-гэ Слепцов Артем үһүс миэстэни ылла ити оҕолортон бу ыччаттарга хаҥатаастылар. Онтон оннаттан ити аҕыйах ыйааһыннарга вопростар бааллар. Холобура, бу ветеран тустууктарбыт кайтылыы дьаллар. 92 киилэҕэ холобура үчүгэй лидербит суох. Оттон 92 Сергей Ньургун үөһэ таххан туонна. Онон иннеттэн билин хорох лидердэр үөһэ айааҥҥа туоннулар бу аҕыйах күнүнэн Эригин чемпионаты кыттыахпыт международный турнирга. Бу 12 чылаттан бэлэммитин аҕалыахпыт. Уонна Дальний Востога ыйыппыттар. Дальний Восток олунньу хүббэ бес үбэһэтте күннэрэ хахайрыыр буолуохтара. Оннотон Эригинтэн кэлэн бараммыт онно тустан бараммыт бу зонаҕа Дальний Востокка Россияҕа путевкабыт дьайыахпыт. Россиябыт бэс ыйын 16 үрбэ күннэригэр Кызыл куоратыгар буолар. Тулаҕа. Себотон Эдуардка манна дьоннор көрөөччүлэр эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр, кыайыыгынан эҕэрдэлиибит дииллэр. Тарскайга тустуугун финалга кыайыыгын кэпсиэҥ дуо уонна инники туох былааннар, күрэхтэр күүтэллэри ото биһи билэбитэн Польшаттан кыттаҕын дии. Үтүө сырданан. Үтүө сырдан. Барыгытын кэлбит таҥа дьылынан. Так, ити вопроска киирдэххинэ Бу финалга Семен Владимиров Таатта уолун кытары кииристим. Биһиги хаста да уже көрсөн турардаахпыт. Бэйэ-бэйэбитин үчүгүйдүк билэбит. Это мин санаабар ити финальная схватка олус миэхэ үчүгэйдик ааста. Бастакы күҥҥэ холобур тэҥнээтэххинэ быдан үчүгэйдик уһуктан диэххэ дуу арыллан туох хайдах бэлэмнээхпин көрдөрдүм. Так уонна билиҥҥи былааным буоллаҕына бу тохсустан Польшаҕа София диэн куоракка сбор хааланна. Польша үмүрдүмүн командата онно Францияҕа буолар Ниццаҕа турнирга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онно ыҥырбыттара. Онно бу бу күннэргэ уже Польшаҕа көтөрүм буолуо диэн. Хаҥа халы манна Дьокуускайга көрүстүм. Аа манна көстүбүт. Хахабыт сирин уолаттара бэлэмнэниилэрэ хайдах эбитий диэн сыаналыыгыный диэбит. Хайдар оонньотор курдук туттар этиҥ диэбиттэр. Бэрт худургутук хайаата кииристэ дииллэр. Манна бэйэҥ туох анаалааххыный? Вот мин ол бу киниэхэ бачча баал маннык бу кинигитэ маннык тустуом диэн туох да былаан уота хайдах бэлэмнээхпинэн туһуннум. Ити уратыта диэн барыта биир күҥҥэ буолла. Уон ыйаһан бары биир күн туһуннубут. Онон кэтэһиилээх баа буолла. Аны ким эрэ холобур инникке үөрэммэтэх буоламмын хаддар эмиэ хаһаҥа оҕус быраабыла курдук онон это инник буолаалла. Тон хайдах да гыммаппыт. Оннуттан Хана хонун курдук буоллаа дии. Септүгэринэн туһанан улуу тустукпутун оруобуна бүгүн Олимпиецпыт Александр Николаевич бүгүн үбүлүөйэ хэттэн сыллаах үбүлүөйүнэн тиитик истинник эҕэрдэлиибит диэн манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Сөп. Онутон манна салгыы кэпсэтэр эбит буоллахха, үтүө сарсыарданан диэбиттэр, көҥүл тустууну быһа эпииргэ көрөммүт олуһун диэн астынныбыт, үөрдүбүт диэбиттэр. Лев Павловы соҕуруу ыытыахтара эбитэ буолуо дуо? Манна туох диэн ханааллары бу главный тренер туга этиэҕэй диэн ыыталлар. Оттон итиннэ билин оскуоланы хаҥа бүтэрэн билин Хантаагга дальше бу личный тренерин кытта үлэлииллэр. Оттон соҕуруу ыытар диэн оттон манна конкуренция а так туох сборга өр уһун болдьохтоох сбордарга сылдьыахтара инникитин. А так олоччугутан диэн була. Билин бүөн ситтэҕэ холобура конкуренция кимини кытта тэҥҥэ манна убайдарын кайталаата конкуренциялаһар хайыр пааралар элбэхтэр. Уһун үстүү, түөттүү сыл аҥардыы сборга баран кэллэллэр били практика оннук киэһэ турар. Мин өйдүүрбүнэн бу күрэхтэһии хаас буолааччы дии. Бу билигин арыый даҕаны эрдэлээн тохсунньуга буолла. Онтуката хайдаҕый? Оттон бу тоҕо инник диэн дигинэн бу декабка буолуохтаах олохтоҕуна. Ону били тугунан пандемия буолбат били хааччах кэмигэр бу январь ыйга көстө. Урут саас буолар этэ, март ыйын ыйга. Оттон ол кэмҥэ били сбор ровно бу оҕурун календарьга хаамай туох тустуу сезона сбордар ол иһин лидердэр диэн били тустар туохтар суох буолааччы. Ону билигин бу чемпионакка лидердэр бары туһуннулар. Бу Түүтүрүнтэн, Скрябинтэн, уонна Бөкүрүнүөптэн уруота уонна кэккэ били Трамбалаах уота Окороков тустубата, Данил Иванов тустубата уонна Баяновскай диэн эдэр уолбут тустубата. Оннааҕылар бары туһуннулар. Себоттон кэпсэтиибит түргэн үлүгэрдик түмүктэнэрэ бу тиийэн кэллэ. Бу хассардаттан икки күнү бу үлэлээн үлэлээн баран дьэ бу хассыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Өссө даҕаны оттон үчүгэй көрдөрүүлэри баҕара хаалабын. Онтон саҥа сыл өссө даҕаны хаҥа кирбиилэри, тахсыылары, ситиһиилэри аҕаллын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон дьэ Чурапчы улууһун Дмитрий Петрович Коркин аатынан оҕо спортивнай интернат оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар төрүттэммитэ биэһэн үбүлүөйдээх сыла. Бу сыллар тухары оҕону хас да салаанан дьарыктаан элбэх кандидаттары, спорт маастардары үүннэрэн таһаардылар. Бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дмитрий Петрович Коркин аатынан республиканскай оҕо спортивнай интернат оскуолатыгар 427 оҕо үөрэнэр. Үөрэнээччилэр бэйэ баҕатынан алта салаанан дьарыктаналлар. Ол курдук дуобат, ох саанан ытыы, волейбол, тустуу, сүүрүү, мас тардыһыы көрүҥнэрэ бааллар. Олортон биир бастыҥ көрдөрүүлээх 1998 сылтан үлэлиир волейбол салаата буолар. Манна күн бүгүн 32 оҕо дьарыктанар. Бу быйылгы сылга Всероссийская спартакиада пляжнай волейболга оҕолорбут бараннар үһүс миэстэни ылан кэллилэр. Инне билигин сылдьар Гоголев Валерий дьарытына сылдьар билигин уонна былырыыҥҥы результаппыт первенство России Попов Егор, Захаров Роберт пляжнай волейболга бараннар Дальнай Востогу кыайаннар, путевка ыланнар первенство России баран кыттан кэллилэр. Маны таһынан эт-сиин чэгиэн-чэбдик туруктаах буоларыгар дьарыктыыр сүүрүү салаатын Россия спордун маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренера Гаврил Федорович Нохтунскай саҕалаабыт үлэтин билигин үс тренер салҕыыр. Биһи оскуолабытыгар 126 иитиллээччи үөрэнэр дьарыктанар. Онтон биир филиаллаахпыт Хатылы школатыгар. Бу сыллар тухары уопсайа 13 республика араас араас дистанцияларга рекордсменнара үүнэн таҕыстылар уонна сүүрбэттэн тахха Россия таһымыгар мэтээллэрдээхпит уонна Дальний Востокка бу эмэ 1996 алтан ааҕар буоллаххына где-то сүүстэн тахха бу мэтээллэр Дальний Востокка эмиэ бааллар. Мэҥэ Хаҥаластан үөрэнэ кэлбит Стас Варламов бэһис сылын сүүрүүгэ сөбүлээн дьарыктанар. Эрдэстэнэр этим. Мэҥэ Хаҥалас чемпиона. Хас үс сыл чемпионы ыдьыбытым. Бэйэм астаахтан барбыттарга. Дальний Востокка таспитим Россия, Всероссийская олох тиһилиги кыттыбытым. Итиһиим диэн республика хас да төгүллээх чемпиона. Өссө бэйэм туспунан кэпсээтэххэ, сөбүлээн дьарыктанабын сүүрүүнү кыра эрдэхпиттэн. Дьарыктаммытым оттон уонтан таххаһа буолла. Бу курдук оскуола оҕо инники кэскиллээх олоҕун туһугар уурар сыралаах үлэтэ үтүө түмүктэри аҕалар. Яна Седалищева, Андрей Илларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Усуйаана улууһун Тумат нэһилиэгэр сылын ахсын Семен Дьяконов аатынан түмсүү культура дьиэтэ саҥа сылы көрсө араас тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук Саҥа дьыл мин тиэргэммэр күрэс тэрилтэлэр уонна биирдиилээн ыаллар икки ардыларыгар буолла. Усуйаана улууһун Тумат нэһилиэгэр үгэс курдук сылын ахсын Семен Николаевич Дьяконов аатынан түмсүү култуура дьиэтэ саҥа сылы көрсө араас тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук Саҥа дьыл мин тиэргэммэр күрэс, тэрилтэлэр уонна биирдиилээн ыаллар икки ардыларыгар ыытылынна. Бу туһунан сюжеты көрүөм. Биһиги бу дьиэ кэргэттиибит үгэскэ куолуйбут араатта, бу кыра уолбут Богдан төрүөҕүттэн биһи дьиэбит таһын, бу оҕолорго үчүгэй буоллун диэн бырааһынньыктаах настроение бэрээрибит, араас өҥнөөх гирляндар ыйаан киэргэтээччибит. 2 тыһыынча сүүрбэ икки сыл бу дьиэҕэ ровно мин сылым буолар. Онон бу. Ийэбит төрөөбүт сыла уонна быйыл как раз 2021 сыл баабыр сыла буолар диэммит дьэ улахан уолбутун кытта бу кыра уоллуун бары түһүнэммит дьэ баабырбытын оҥонон кирин барбыппыт. Бастаан хайда оҥоробут диэбиппит бу хаарбыт улахан баҕайы этэ. Чоччоҕуна бөҕө-таҕа гына олох өр турар гына баабыры оҥоруохайыҥ, улахан баҕайы подароктаах мөһөчүктээх гыныаххайыҥ, бар байылыт, уйгу-быйаҥ олохтоох дьыл кэллин диэммит оннук сыаллаан-соруктаан оҥорбуппут. Биһиги быйыл иккис кыттааһыммыт буолар. Былырыын муус оҥоһуктары оҥорбуппут. Быйыл буоллаҕына бу хаарынан оҥоһуктары холонон көрүөххэ диэн буолбуппут. Миин кытта кэргэним уонна кыыспыт оҥороллор. Уонна бу проводтарынан фонтан оҥордубут. Ол фонтан оҥорукпут дии идиэйэбит этэ. Ону бу төһө да тымныы буолбутун иһин син оҥорон таһаардыбыт, иһин майгынныыр. Бу эдэр ыччаты көҕүлээммит маннык кинилэр эмиэ көҕүйсэн оҥоһуннуннар диэммит быйыл иккис сырыыбыт буолар. Бастатан туран кэлэн эрэр Саҥа дьылынан кытайынча сүүрбэккэ ыал эҕэрдэлиибин. Оҕолорум, сиэннэрим украшайдыахха диэбиттэригэр дьиэбит аттыттан елка туруоруохха диэбитигэр дуумайдаан баран дьэ оҕордубут барыбыт эмиэ снеговик игин бары туохтаан тахсаммыт оҕолорбун кытта оҕордубут. Онто ити смешариктар игиннэри оҕолорум эми уруһуйдаабытым, ону оҕолорум краскалаабыттара. Бэйэлэрэ көрөн туран уруһуйдаппытым. Павлин, ити павлин оҕордум. Биир дойдулаахтарым балларын кэлэн эрэ саҥа дьылынан доруобуйаны барыгытыгар үтүөнү-хоргуну ситиһиини. Коллегаларбын, чугас дьоммун уонна дьүөгэлэрбин бу баабыр сылыгар баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини. Аан бастакыттан биир дойдулаахтарбытыгар, бииргэ үлэлиир коллегаларбар, билэр дьоннорбор, урууларбар, аймахтарбар бука барыларыгар чэгиэн-чэбдик, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Оҕолорго оттон ситиһиилэри баҕарабын. Оскуола үөрэнээччилэригэр, үөрэнэ сылдьар студент оҕолорбутугар эмиэ кинилэр ыарахан баҕайы бу кэмҥэ үөрэнэ сылдьаллар. Үксүн бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүбэттэр, ыраахтан дьиэттэн тэйиччи олорон үөрэнэллэр. Онон дьэ кытаатаннар бу ыарахаттары барытын төлө көтөн, инникилэрин дьэ дьулуһан, үрэхтэргэ ситиһиилэнниннэр. Ити курдук Саҥа дьылы Тумат олохтоохторо үөрэ-көтө көрсөллөр. Саҥа күҥ анаан Мишель Томскай, Усуйаана. Ити сарданан Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа чааһы үөрэ-көтө көрсөбүт. Оттон бу чааска биһиги студиябытыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ кыайыылаахтара кэлиэхтэрэ. Саха национальнай көдүрүһүннэрэ компания аттан дьэ анал муҥутуур кыайыылаах Сиэйэ уола уонна бу көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ Кирилл Матвеев дьол тааһа диэн ырыатынан буолбута. Онон оттон сотору кэминэн дьэ кинилэр биһиги студиябытыгар киириэхтэрэ. Онон ыйытыыларгытын эмиэ бэлэмнии олоруҥ. 8 914 219 22 62 нүөмэргэ 8 914 219 22 62 нүөмэргэ. Маннаттан биһиэхэ араас элбэх хабааннаах илдьиттэр кэлэллэр үтүө күнүнэн НВК улахан махтал араас концертары сахалыы киинэлэри көрдөрөн күммүн атаардым. Астынным бары доруобай үөрэр-көтө саҥаттан саҥа ситиһиини дьоллоох буолуҥ киэлигиттэн Татыйаас илдьитин ыытар. Үтүө сарсыарданан Гея Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин дьонун сэргэтин Саҥа дьыл бырааһынньыктарынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Икки сыл олорбут тыыммытын таһаардыбыт, үҥкүүлээн, көрдөөх күрэхтэргэ оонньоон көрүлээн, кыттан ис сүрэхтэн махталбытын тиэрдэбит кулууп үлэһиттэригэр диэн этэллэр. Себотон билигин күндү көрөөччүлэрбит халлааммыт туруга хайдаҕый? Хаҥа дьыл иннитигэр дьолох актированнай күндү актированнай хуохту диэн оттон күн ахсын онон олорорбут. Отто билигин арый даҕаны халлааммыт хылыйан эрэргэ дылы. Бүгүн улуустарынан бүгүн күнүс халлааммыт туруга хайдаҕый ону билиһиннэриэм. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 35-39 градус тымныы, илин эҥэр 36-41, соҕуруу улуустарга 31-33 градус тымныы, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 31-35, Өлүөнэ алын тардыытынан 36-41 градус тымныы. Арҕаа улуустарга бүгүн күнүс сүрбааҕыс 34, Халыма Индигир улуустарыгар 24-35, Дьааҥыга 26-32, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 19-20 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска Гимиин оройуонугар 39, аэропорт оройуонугар 41 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах этэ. Күнүһүн 36-38 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Салгыы билигин биһиги республика сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Саха информационнай биэрии сардаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Саха автономиятын сүүс сылыгар Таатта улууһугар бастакы оҕо тохсунньу икки күнүгэр сарсыарда 5 чаас 57 мүнүүтэҕэ күн сирин көрдө. Чычымах эдэр ыалларыгар Зареняевтарга үһүс оҕонон күүтүүлээх кыыһынан төрөөтө. Кырачаан кыыс 3 киилэ 590 грамм ыйааһыннаах, 54 сантиметр уһуннаах. Үбүлүөйдээх сыл бастакы оҕотун үөрүүлээх быһыыга-майгыга дьиэтигэр атаарыыга Эдэр ыалга 100 сыл оҕолоро тус сыаллаах хапытаал улуус дьаһалтатын харчынан бэлэҕэ туттарылынна. Роддом үлэһиттэрэ ийэ сылын аанын бастакынан аспыт кырачааннарыгар бары үтүөнү баҕаран туран, быйыл өссө элбэх кырачаан күн сирин көрөрүгэр баҕа санааларын тиэртилэр. Үһүс оҕом буолар, икки улахан уолаттар, уоннаах уонна сэтэлээх. Онно бу үһүспүт кыыс. Барыта мына ытыкырга оҕоломмутум үһүнэрин. Бэйэм бэйэм оҕоломмутум. Кыыспын бу хас чаас ыарыйдым, 14 чаас курдук ыарыйдым. А так улахан ыарыыта үс чаас сыйын киирдэ. Онно этэҥҥэ оҕолоннум этэ. Спокойнай, аһаа. Үүтүм киирбитин кэннэ вообще спокойнай, таабат. Утуйан тахсар. Онтон аатын толкуйдуу иликпин. Уолаттарым сахалыы ааттаахтар. Онтон кыыспын бэтин толкуйдуу иликпин. Ааспыт 2021 сылга республикаҕа уопсайа 5700 дьэллик сылдьарыттары туттулар. Холобура 2020 сылга 4902 туппуттар. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Михаил Никифоров иһитиннэрдэ. Ол курдук Дьокуускайга 3157 кыыл хаһаайына суоҕа биллибит, Ол иһигэр 1002 стерилизацияламмыт, 861 уоһаабат буолуу эпирээссийэлэрэ оҥоһулунна. 3157 маркировкаланна, 2251 ыкка вакцина туруордулар. Москва куоракка Рождественская звезда диэн фестиваль-конкурс түмүктэннэ. Манна Сахабыт сириттэн Тэлээрис ансаамбыл кыттыыны ылан, бастакы степеннээх лауреат аатын сүктэ. Оҕолор норуот үҥкүүтэ диэн номинацияҕа кытыннылар. Манна чороон уонна дэйбиир тутуурдаах тахсан 19 буоланнар үҥкүүлээтилэр. Дьүүллүүр сүбэ национальнай колориттарын биһирээтэ. Санатабын кэллэктиип Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгиттэн сылдьар. Бу фестивал кинилэргэ бастакы улахан күрэхтэһии буолар. Биһиги нүөмэрбитин көрдөрөн баран лауреат первой степени буоллубут. Сценаҕа тахсыбыппар ынырык элбэх дьон көрөн турбута. Долгуйбутум аҕай, оттон сценаттан тахсыбыппар үчүгэй баҕайы буолбута. Аҥардас биһи блокпутугар төрдөн икки номер баар этэ, оннук үс блок баар. Үҥкүү бөҕөтүн көрөн астынан. Биһи даҕаны кыттыахпытын синэбитчэ санаатыбыт. Бу бастакыбыт, саҥа ырыттыбыт, онтон в дальнейшем өссө сылдьыахпыт дьэммит былааннанабыт. Үүммүт сылы көрсө хайда нэһилиэктэр куораттар уратытык киэркэйдилэр. Горнай улууһун киинэ Бэрдьигэстээх быйыл хаһааҥҥытааҕар да уратытык симэнэн араас уотунан-күөһүнэн сандаарда. Нэһилиэк бары түөлбэлэрэ ааспыт сайын Манчаары оонньууларын көрсө оҥостубут искибиэрдэрин киэркэтэн, симээн бары олохтоохторго, ыалдьыттарга Саҥа дьыл алыптаах тыынын бэлэхтээтилэр. Сардаҥа түөлбэ олохтоохторо эһээ дьылы көрсө түөлбэ оҕолоругар умнуллубат бэлэҕи ууннулар. Хаартан, муустан оҥоһуктар, анал сырылыыр сирдэр ситэрэн биэрдилэр. Бу киэргэтиилэргэ хас биирдии олохтоох кылаатын киллэрдэ. Сыл маскарааттарын ото бэйэбит салайааччыбыт Любовь Пиевна оҥорбут маскарааттар быһыдьаллар. Ону бары кэтэн бу үөрү-көтө кэтэн бара сылдьабыт. Оннотон хаһан баҕарар буоларын курдук бу төһө да тымныылар буоллун кэлэннэр киэргэтэн олохтоохторбут. Сүрдээх үлэһит, көхтөөх, сайдарга баҕалаах дьоннор. Түөлбэм дьоннорум барыларыгар барҕа махтал, наһаа үчүгэй бырааһынньыгы ыыттыбыт. Саамай сөпкө Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, саҥа үүммүт 2022 сылынан бука баргытыгар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин кыратык эти-хааны эрчийиэххэ, сэрээккэлээн ылыахха. Үтүө сыдынан күндү доҕоттор, бүгүн эһиэхэ мин Игнат Чумчаев тренер по кроссфиту көрдөрүөм зарядка. Бүгүҥҥү бастакы упражнение утатахпытыгар буолар. Выпад вперед. 90 градус атахпыт иннигэр, илиибитин төспүтүгэр тутабыт. Хас биирдии атахпытыгар уоннута оҥоробут. Тыынарбытын умнубаппыт, уоннута хатылыыбыт, без подход. Бүгүҥҥү иккис упражнение это отжимание, касание плеч. Онно биһи түөспүт быччынар үлэлилэр, онно ханныбыт. Илиибит санныбыт саакатикка турар. Набыт, ханныбытын таарыйабыт. Отжимание ыараханнык табыллар буоллаҕына чэпчэтэн биэрэбит, тобукпутуттан оҥоробут. Набыт, ханныбытын таарыйабыт. Бу упражнениены уонна хатылыыбыт, без подход. Бүгүҥҥү күҥҥэ бүтэһик эрчиллиибит пресс быччытыгар атахпытын үөһэ көтөҕөбүт уонна ойоҕоспутугар сүрбэтэ таарыйабыт сири. Тыынарбытын умнубаппыт. Сүрбэтэ оҥорон бараммыт атахпытын үөһэ аллара уонна хатылыыбыт. Маны барытын без подход оҥоробут. Манан бүгүҥҥү хезеракыбыт түмүктэнэр. Чэгиэн буолун, доруобай буолун, спордунан дьарыктанын, уонна бүгүҥҥү күҥҥэ уһуктубуккут буолуо, күҥҥүт ситиилээх буолун. Көрсүөххэ диэри. Гороскоп биһиэхэ тугу кэпсиирий бүгүҥҥү күммүтүн хайдах былааннаныахтаахпытый онуоха сулустарбыт сүбэлэрэ. Хой бэлиэлэхтэр, эн тылгын ылыннарар эппиккэр итэҕэтэр күүстээххин. Ол дьоҕургун сөптөөхтүк туһанан дьыала хаамыытын тупсарыаххын сөп. Үлэҕин уонна тус олоххун бииргэ тутума. Оҕус, олоххор тосту уларытыы киллэрэртэн туттун, баары харыстаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Күүскүн-уоххун атын туһалаах дьыалаҕа туһаай. Игирэлэр, өй үлэтэ үтүө түмүктэри аҕалыа, саҥа арыйыылары оҥоруоҥ, үгүс сонуну билиэҥ. Бу күн чугас дьоҥун кытта ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын атастас. Араак, бэйэҕэр эрэн, ким да көмөтө суох туруоруммут сыалгын хайаан да ситиһиэҥ. Буола турары чэпчэкитик ылын, эмтэн, сэрэхтээх буол. Хахай, баҕаҥ хоту барыма, бэйэҕин хонтуруоллаа, көрсүү сэмэй буол, айар-тутар үлэ үтүө түмүктэри аҕалыа. Кыыс, бэйэҕин харыстан, доруобуйаҕын көрүн, ыарахан күүс-уох үлэтинэн дьарыктаныма, күҥҥүн дьиэ кэргэҥҥин кытта ыһынньалаҥнык атаар. Ыйааһын, дьылабыай кэпсэтиилэр үрдүк таһымҥа ааһыахтара, саҥа бырайыактар барыстаах буолуохтара, айаҥҥар табыллыаҥ. Скорпион, бу күн болҕомто барыта эйиэнэ буолуо. Дьону кытта түргэнник уопсай тыл булаҕын, онон саҥа сонун дьону кытта билсиэҥ. Улахан атыы оҥорорго тоҕоостоох кэм. Охчут, сөбүлээбэт дууһаҥ сыппат үлэтин оҥорорго күһэллиэҥ. Кэтэспэтэх өттүгүттэн харчы кэлиэ, саҥа дьиэҕэ көһөргө эбэтэр дьиэ иһин тупсарарга табыгастаах күн үүммүт. Чубуку, кыһалҕалаах дьоҥҥо көмөлөс, кэлин онтуҥ бэйэҕэр үтүөннэн төннүө. Төһө кыалларынан бэйэҥ иннигэр ыарахан сыаллары туруорун, бу эйиэхэ инникигэ көҕүлүүр күүс буолуо. Күрүлгэн, араас санаалар көтөн киириэхтэрэ, тулалыыр эйгэни уларытыаххын баҕарыаҥ, сылайар диэни билбэккин, болҕомтоҕун өр көрсүбэтэх доҕотторгор, аймахтаргар уур. Балыктар, кыымматы түгэммэти көмүскэс, кыһалҕаҕа ылларбыт дьоҥҥо көмөлөс. Тапталлаахын кытта сыһыаны уустугурда сатаама, бу күн уруу тэринэргэ, ыал буолан бииргэ саҕалаан олорорго сөптөөх диэн сулустар сүбэлииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү күҥҥүт санаабыккыт хоту астыктык, хайдах толкуйдаабыккыт курдук аастык диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онтон сарсыардаттан киһи күлэ-үөрэ, мичилийэ сырыттаҕына күнэ эмиэ оннук ааһар. Оттон хада кыыһыра тырытта сылдьар киһи киэнэ эмиэ күнүн түмүгэ эмиэ оннук буолар. Онон үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн этэбин. Саҥа сылга саҥа үлэ үөрэх саҕаламмытынан мин оҕолорум Миирнэйтэн кэлэн ыалдьыттаан бардылар. Үрдэл кэнсиэригэр оҕолор циркаҕа сылдьан астынан бардылар диэн этэллэр. Үтүө сарсыарданнан Саха сирин олохтоохторо уһун өрөбүллэр бэккэ аастылар. Сунтаар Кутанатыгар кулуупка тэрээһин бөҕөтө Михаил Кутана кэргэнинээн Айсыналыын концера, үөрэх туйгуннарыгар баһылык бадаарагын, Чысхаан хаарчаанатын тарҕаттылар. Улууснай бильярд күрэҕэ Чысхаан бирииһигэр Ороһооспоҕо түөлбэ талба талааннаах артыыстарын бэртээхэй кэнсиэрт буолла диэн маннатон хаартыскалары ыыталлар эбит. Сөп. Гея Дорообо саҥа күнүнэн уһун өрөбүллэргэ Намҥа концерт бөҕө. Сиэйэ уола Кирилл Матвеев күлүү тур концертарыгар сылдьан сэргэхсийдим аҕай, наһаа үчүгэйдик сынньанным диэн ыыталлар. Дорооболоруҥ мин турбаазаҕа Кэҥкэмэҕэ ынньанан кэлбитим диэн эмиэ ыыталлар. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка баран кэллим. Саҥа дьылга дьэ киэргэйэр да эбит Москва диэбиттэрэ үчүгэйин дии. Аһаа, дьон дьэ манна хайдах ынньаммыттарын этэллэр. Үтүө күннэн уһун өрөбүллэргэ НВК наһаа сэргэх программалары көрдөрөн, мин саастаах киһи наһаа үөрдүм, һынньанным, сэргэхсийдим. Өссө сэргэх биэриилэри, таһаарыылаах үлэни баҕарабын диэбиттэр. Сиэйэ уола Кирилл Матвеев хаһан киирэллэрий диэбиттэр. Дьэ билигин сотору кэминэн киириэхтэрэ, ыйытыыларгытын бэлэмнии тураарыҥ. Үтүө сарсыарданан 89 сыллааҕы выпустар көрсүһүүтэ буолан ааста. Үөлээннээхтэрбитин кытары ирэ-хоро кэпсэтэн оҕо ааспытын санаан, мэниктээн, үҥкүүлээн үтүө өйдөбүл хаалла. Амматтан Тимофеева илдьитин ыытар. Биһи көрөөччүлэрбит маладьыастар наһаа көхтөөхтөргүт, илдьиттэргитин барытын маннык ыыта тураргытыттан, манна хуруйарга эмиэ бириэмэ наада. Хуруйан ыытаргытыгар бука баргытыгар махтанабын. Оттон быыс арыт буллум даҕаны бу ааҕа сатыыбын барытын. Сиэммитин Мишканы 9 сааһынан эҕэрдэлиибит диэн ыыталлар. Кини дзюдоҕа сылдьар, үҥкүүлүүр, бары үчүгэйи баҕарабыт диэн эбээ Роза илдьитин тириэрдэр. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүн сарсыарда туга астанныгыт, сорохтор һымыт ыһаарыланаллар эбит, сорохтор бутерброд ииллэр, сорохтор аһаабаккабыт даҕаны үлэбитигэр үөрэхпитигэр ыстанабыт диэн этэллэр. Отон бу сымыытынан бэт интириэһинэй аһылыгы сарсыарда астыыллар эбит. Көрүөххэйиҥ эрэ, Амтан рубрикаҕа. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, мин иһиэхэ бүгүн буоллаҕына маннык лавааһынан завтра көрдөрүөхпүн баҕарабын һэ. Уонна буоллаҕына бүгүн үүмүт күнүнэн иһигитин иһиэхэ үчүгэй настроениега баҕарабын, үөрэ көтө сылдьын, уонна үчүгэй баатык минньигэстик аһаан диэн бараммын астаан аҕалыахпын баҕарабын һэ. Так, бүгүн в общем биһиэхэ буоллаҕына бу маннык лаваш наада, биир хымыт наада, Маннык кыратык үүт наада. Бу маннык простой буоллаҕына плавленный сыр туттуоххутун сөп, эбэтэр буоллаҕына простой сыр наада, халбаһыы туттуоххутун сөп, оҕурсуу да ууруоххутун сөп, вообще туох баары барытынан помидордаҕын эмиэ ууруоххутун сөп. Вот. Аан бастаан буоллаҕына хымыыппытын буоллаҕына биһиги адьатабыт. Вот маннык алдьатабыт уонна кып-кыратык туус кута түһэбит. Маннык на вкус, на глаз, на цвет һэ. Уонна бу мантыкабытыгар үүппүтүн кутан бараммыт дэлби буккуйан кэбиһэбит. Буккуйдубут үчүгэй баайытык маннык бииргэ уонна бу сковородкабытын һылытабыт. Эбиһээт уонна оливковай, ол эбэтэр растительнай арыынан үчүгэй баайдык смазываем хөп бу маны хымыыппыт хыстыбат иниин курдук наада. Вот. Бу маннык буоллаҕына лавааһынан завтрак наһаа тотоойу буолар. Маны хиэн бараҥҥы тотой күнү быһа тоту дьиэххитин хэптиибин хэп уверена. Вот. Чабыккуйабыт өссө биирдэ уонна ыламмыт кутан кэбиһэбит. Уонна кыратык туруора түһүөххэйин, буквально минуты, ой, секунд 30. Ол кэммитигэр маны лавашпытын арыйыахпыт биһиги. Хас даҕаны завтрак оҥоруоххутун сөп. Мин оҕолорум буоллаҕына бу маннык сыырдаах тугу иһииллэрин сөбүлүүллэр, ол иһин мин үксүн маннык сыырдаах астыыбын. Вот. Уонна чэ кыратык кэтэһэбит. Лэппиэскэбитин баламаннык переворачивайдыыбыт бу курдук. Уонна бу кытыытынан буллаҕына плавленный сырбытын уурабыт. Иһиги манна халбаһыы да ууруоххутун сөп, боростой сыры ууруоххутун сөп, помидор, даже майонеһынан, кетчубунан биһиэххэ сөп. Вообще на любой вкус бэйэҕит билэргитинэн оҥоруоххутун сөп. Вот бу курдук уурабыт. Уонна маннык ыламмыт хайаан бар уура маннык хабабыт лэппиэскэбитинэн уонна кыратык икки өттүтүнэн буквально по минутке жарилыы түһэбит. Бу курдук үчүгэй бай минньигэс баҕайы завтрак хатанна тотоойуу игин баҕайы иһиги маннык эмиэ астанын, аһаан, наһаа түргэн уонна олус минньигэс буолар. Мин бу маны маннык домашний аджикалаан хие сылдьабын, иһиги, например, кетчуп туоххутун да хөп, майонез тыаххытын да хөп, ол эбэтэр маннык даже иһигэр кутан бартын бииргэ буһарыаххытын хөп. Вот, онон минньигэстик аһаан уонна үчүгэй баай иһиэхэ бу күҥҥэ настроениены бэлэхтиибин. Тыынча сүрбэк кыһылга үлэлиир-хамныыр былааннаахпын. Инникигэ былааным элбэх. Чубайды күллээбит киһи оҕону хумаар оҕон төрөөн эрэр боотуру үс ыйынан уонна дьиэ киһи. Үөрэхпин бүтэрэбин. Онно үлэлии барабын дойдубар. Бу пандемия иһин доктора чөдүк бүтэллэрэ туоллар. Нормальный олохпутугар төннөрбүт эбитэллэр. Чөдүк дальше үлэлээн, хайаан, дьоннор сири дойдуну кэрийэн курдук. Баҕа санаам дьоннор бары нормальный олохторугар төннөн өссө хаҥа күүһүнэн аты маннык куһаҕан хайдах буолан сүгүн бары көрдүбүт уже аны үчүгэй эрэ буолун диэн баҕалаах. Главное здоровье улаатта. Оннуттан чугас дьонум сэргэм бары доруобай буолуннар, үлэ-хамнас этэҥҥэ буоллун. Туох да былаан суох. Куоракка баарбын. Сиэннэрбин кытта олоробун. Сиэннэрим оттон үөрэхтэрин олору туруорабын, ыытабын үөрэхтэригэр. Онно улахан план суох. Этэҥҥэ эрэ сылдьыахха дии. Барыгытыгар доруобуйаны баҕар. Эйэни ыарыы суох буоллун. Элбэх доҕордоро. Үөрэхпин бүтэрэрбэр, бу үөрэнэ сылдьабын, ол иһин бу бүтэһик сылым, ол иһин дипломун ыларбар дьэ курдук. Үлэлиибин, үлэлиибин, өссө раз үлэлиибин. Путешествия, работать больше и курдук. Билбэтим онно. Тоқ бар барда чэй. Чааһынай дьыаланар былааннаахпын. Пока планах есть. В конце года ылынар инибин. Отону билбэтим, аналбын баар көрсүөм. Тупсан Бартыар эрэллээх сылдьабыт. Ыарыы туох буоллун, эдэр ыччат үлэлээх буоллун, бары үөрэ-көтө инники эрэли кытта. Ити сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит отто бары баарыҥыттан күүтэн, кэтэһэн олороҕут, эһиэхэ иһитиннэрбитим, биллэрбитим курдук Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни бу тохсунньу сэттис күнүгэр Ороһуоспа күнүгэр дьэ бырааһынньык курдук икки сылы быһа биһиги дьэ хаайтарыыга олорон бараммыт дьэ кэнсиэри улахан кэнсиэри көрбөтөхпүтүн иһин дьэ саха телевидениета эһиэхэ сюрприз курдук оттон бэлэх курдук оҥорон быһа эфиргэ көрдөрбүтэ бары көрөн наһаа астыммыккыт дуоһуйбуккут манаттан элбэх илдьиттэр кэлэллэр онтон кыайыылаахтартан өссө икки бүк үөрдүбүт диэн олох эрдэттэн таайбыппыт курдук диэн этэллэр доруобуна хөп түбэстэ дииллэр Биһиэхэ маннаттан үрдэл кыайыылаахтара кэлэн олороллор. Көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ бириис хаһаайына Кирилл Матвеев биһиэхэ кэлэн олорор уонна үрдэл музыкальнай бириэмийэ кыайыылааҕа Сиэйэ Уола. Үтүө сарсыарданар. Үтүө сарсыарданна. Көрөөччүлэргэ кэлбит тылынан бастаан баҕа санаалартан хаҕалыахха. Кэлбит хаҥа сылынан ис сүрэхтэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Чэгиэн чэбдик туругу баҕарабыт уонна барыта тэҥҥэ хатанан иһиэн диэххэ. Өссө үтүө сатанан буоллун күндү сахалыы ырыаны сэҥээрэн, көрөн истэр дьоммут. Онтон бу кэлбит саргылаах хаҥа дьылынан барыгытын итирик синик эҕэрдэлиибин. Эһиги ыйытыыларгытын күндү көрөөччүлэрбит 8914 279 22 62 нүөмэринэн биэрээриҥ. Дорооболоруҥ үрдэли көрө олорон Кирилл Матвеев уонна Сиэйэ уола кыайаллара буолуо диэн бүк эрэммитим. Ол эрэлим туолла уолаттарга улахан эҕэрдэ. Маладьыастар диэн суруйаллар уонна маннык ыйытыыны биэриҥ эрэ баһаалыста. Иккиэн кэнсиэттиэхтэрэ дуо, эбэтэр уопсайынан гастролга барар былааннаахтар дуо уонна оттон Сиэйэ уола сольнай концерын Дьокуускай куоракка оҥорор диэн истибиппит. Ол төһө чахчыный диэн ыйыталлар. Ол унньу 12-13 күнүгэр былаанныыбыт. Эргэлээх уоттара туох хаһыантырга онно бэлэмнии сылдьабыт. Үлэ бара турар. Уонна Кирилли кытары былаанны иликпит эрээри быраатым курдук киһи буолла. Аһаммаарыллыбытта барыахпытын сөп. Урут оҕо сылдьан мин ырыаларбын иин ыллыыр этэ. Өбүгэм алааһы Ол ырыаларбытын иин дуэттедик хада хөп диэби курдук буолан Өбүгэ алааһын ырыатын ыллааммын күрэх боотор кыйбытым эбин. Ээ, оччо бастаан өссө кини ырыалары Аа, си, убайым ырыатытта хаалаамын олох. Ити мин ыллыыр ырыам, эрээри дьаҥыттан төрүттээх ити эдьиийим олох. Хоруйбут ырыата, биэрбит ырыата. Оны түмүн ыллаабытым, онто бу быраатым ыллаабыта диэһи курдук. Быраатым курдук саныыбын мэлдьи убайдыыр или мин эми быраатым. Аны турар оттон хас биирдии киһи хадыр маннык күрэххэ кытыннаҕына кыайыыга эрэллээх. Эһи маны хадыр күрэх курдук сыаналыгыт туу эбэтэр көрөөччүнү кытта көрсүһүү күнэ диэн ду хайдаҕа итиһиэхэ. Уопсайынан итинник күрэхтэргэ кыттыы. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Ото мин холоро тус бэйэм эттэхпинэ мин күрэх курдук саныыбын. Иһин биир холоро били бэйэбитин көрдөрөбүт, холоро ырыабытын дьоҥҥо сэргэҕэ иһитиннэрэн, онуттан иһин бир хас биирдии күрэххэ, осада ти кыра дахпытан наар конкурсага кыттар иһин буолмун баалаах, күрэххэ кыттар буолсун оттон иһин бир ситиһиигэ туохха эрэ тиксэр киһи диэн холор буоллун хааллын диэн буолбакка эрдэттэн оҥостон туох эрэ номинацияҕа тиксэр гына диэн ону курдук холоро мүнүүтү үрдэлгэ быйыл төрдүс сыл кытыннылаахты үстү. Онуттан хадыһын бир киһим баҕа хана иһигэр били туохтаах булайы, хайдары туоххар тигистербин диэн. Мен онну холорон. Отон чопчу эрэллээх этиҥ да? Мин эрэллээх буолбатах этим эрээр оттон тигистербин да, кыйдарбын да диэмин хадара. Аны ырыаҥ буоллаҕына дьон эргэ сөбүлээбит ырыата дии дьол тааһа диэн Николай Андросов тыллары мелодиятыгар нохтохоон тылларыгар аха. Холобур бу сериалга онно көстөн били дьон эргэ номнуо билэр ырыата буоллаҕа диэн онон үчүгэй буолаа. Үчүгэй бээ Влакачык тобу тутатына улаханнык махтаныахпын баҕарабын бу саха сериалларга да холобур бу саха көдөрөйнөр хампаанньаҕа титим радиоҕа упсанан бу дьол тааһа ырыаны дьон сэргэ билэригэр истэригэр кыдьык бу сериал наһаа көмөлөстө. Дии сериалга холор киэһэ аайы дьон били дьиэтигэр олорон көрөр ырыаны истээн игин. Вот оннотон наһаа махтанабын. Ото сиэйэ уолун ырыата хадары маннык бэйэтэ ыллыырыгар киһи хадары маннык наһаа наҕыллык, истиҥник, олох маннык дойдуҥ тыынын халгына кэлэргэ ыллы бу сиэйэ уола ыллыырга оннук курдук маннык истиҥник иһирэхтик ыллыыр диэн этэллэр. Онуоха буолла маннык ааттаах ырыаһыттар диэннэр бааллар дии. Холобур, Кирилл эмиэ сөбүлэһэр буолуохтааххын уонна хаҥа таххан эрэ ырыаһыттар диэн. Ону холобур, тэҥниир биир күрэххэ маннык хайыыр хадара сыыһа диэн этээччилэр эмиэ бааллар. Манна Иэйэ уола эн бэйэҥ туох диэханыгыный холобур бу ырыа күрэҕэ буоллаҕа дии дьиҥэр. Аа, тэ мин былырыын кыттыбытым кэнниттэн этэһэ дьиэбиттэрэ. Эдэр оҕолору кытары кыттаҕын иин диэн эппэтэхтэрэ. Эһиил кыттыбатын иин диэбиттэрэ. Аха. Бу кэллэр бүттэр этэ. Атааспыт тылга. Аха. Куйдаан көрбүтүм аны эчебе бу арата олата иһин бу ырыаны ыһыаналаанна киллэрдилэр диэммин. Уонна норуот куоластаабыт диэбиттэр радиоҕа. Ол иһин дьэ кыттыахха диэммин бу кытынным. Уонна да чахчы долгуйбутум, үөрбүтүм чахчы ис сүрэхпиттэн. Уонна били Олег Колесов таххан эппитэ дии. Туох диэн бу от ыта кэлэр диэбитигэр хайда хайдаай диэбит. Оҕо ааспартан нөмүн дии ток миин таарыгын ду дии хайда хайдаай дии. Наҕа чугаһаан киирэн барбытым аха дьонтон. Онтон эппитэ диэти. Чахчы үөрбүтүм ала иширим. Ону хадар дьоннор таба онно эрдэттэн холобур ким кыайыай диэтэххэ дьон эргэ онно кэлбит көрөөччүлэр сиэйэ уола сиэйэ уола диэлэр оллор этэ холобур былырыыҥҥыга да оннук этэ ол эбэтэр хин биир дьон махтала таптала хин биир кэмигэр кэлэр эбит диэн хадара киһи ди онно уонна мин чахчы махтанабын норуоппар дьоммор аҕам дьонугар махтанабын уонна ити күрэххэ махтаммытым мин биир дойдулаахтарбар тоҕо диэтэххэ бу ырыаны оҥорорбор үрдээх күүс-көмө тирэх буоллахтара дии. Уон килиибин дьоҥҥо сэргэ атаххарыгар көрдөрбүт били бэйэлэрэ биир биэс копейканы көрдөөбөккөлөр ханаан көрүҥгүт ити оҥорбуттара уонна буоллаҕына ол оҥорорбутугар дьэ били баата көссүүппүт дьэ исиһэр киирдэххэ элбэх үрдээх үчүгэй үлэлэр үрдээх үчүгэй түбүктэр этэ онтукай бу хатаһыан ыланна уонна то бу килиибинэн даҕана ырыатынан даҕана дьон сэргээбититтэн мин испэр үөрэбин уонна дьоммор махтанар буоллаҕым. Дорооболоруҥ сиэйи уолугар эҕэрдэ наһаа үчүгэйдик ис дууһатыттан ыллыыр диэбиттэр. Кириллга биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит диэбиттэр. Уонна то манна үтүө күнүн Сииттээх Кэбээйи улууһугар иккиэн кэлэ сылдьыбыттара. Наһаа үөрдүбүт иккиэн кыайыылаах буолбуттарыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһи диэки концертыы кэлиэхтэрэ диэн боппуруостаахпыт. Кулууп үлэһитэ Марианнабын диэбит. Уопсайынан ити гастрол чааһыгар хайдах ити ырыаһыттар эһиги былааннанаҕытый? Блин, это биһикки Аркадий Михайлович Алексеев кыһадьыыппыт, учууталбытыгар үөрэммит дьоммут. Оттон Аркадий Михайлович биирдэ биһиги барааччы. Билигин эмиэ бу Кэбээйигэ. Муус устарга былаанныыр. Онно ол бассаҕан да диэбитим миигин хөбүлэспитим. Муус устар ыйга барыахтаахпыт Кэбээйигэ. Кэбээйи улууһугар көмүс кыраһа Аркадий Алексеев, Георгий Белоусов ыытааччылаах эҕэрдэ концерт буолан ааста, ырыаһыттартан астынныбыт, махтанабыт, бары үчүгэйи баҕарабыт, мукучуттан эҕэрдэ диэбиттэр. Аркадий Алексеев билигин Кэбээйи баран кэлилэр. Баран кэлбиттэр эбитти. Сөп, дьэ оттон кэпсэтиибитин салгыы ыытар эбит буолахпыт. Иннигиттигэр дьэ туох былааннар бааллар? Оттон бу февраль ыйга гастролга барыахпын баҕарар дьобун. Адара Сунтаар диэки, Ньурба, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү диэки баҕарар дьобун. Оттон оннук планнаах. Онтон эн сиэ уол олох кэнсиэккэр олох күүстээх бэлэмнэнии буолуо дии. Оннук уонна табыыһыгар эмиэ айанныыбыт. Олугура хасын олорор нэһилиэкпититтэн хаатылматтан хаҕалаан бу аҕыйах нэһилиэк көмөһүдьиэхтаахпыт. Өттөн ол били концерт бэлэмнэниэхтээхпит. Онно бэйэбит айар бөлөхтөөхпүт. Это Альберт Михайловы уонна Күндэл Аял Кириллини дьаһajабыт. Кини эмиэ Сор диэн ааттаах ырыатынан үрдэл бириэмийэни ылбыта. Уолаттарбын дьаһajабыт. Хэк. Ото хаҥа төһөл баҕырылардаахханый? Хаҥа бааллар. Билин өссө тыыннаах доҕуһуолунан оҥоруохтаахпыт онтугайдарбыт. Иннигинэн үрдээх интириэһинэй үрдээх ураты киэһэ буолар буола диэн эрэйэбин бэйэм. Бу ассарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын, оннотон кыайыыгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оттон бу кыайыы эһиги өссө айар эйгэҕитигэр өссө күүһү уоҕа эбэр буолуохтаах. Онон оттон биһиги телевидение уонна радио үлэһиттэрэ эһигиттэн өссө элбэх саҥа ырыалары кэтэһэбит. Махтал эһиэхэ. Себоттон билигин биһиги Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар тиийэбит. Сүүстэн тахса сылыннара өттүгэр оҥоһуллубут Яков Симонович Тулааһынап үрүҥ көмүс киллэриллээх ыҥыырын историятын билсиэҕин. Мин эһиэхэ бу бүгүн дьикти ыҥыыр туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Яков Симонович Тулааһынап диэн бу суруга сылдьар 1913 сыллаахха үрүҥ көмүс сирэйдээх бу ыҥыыр оҥоһуллубут сүүстэн тахса сыллааҕы ыҥыыр. Бу Яков Симонович Тулааһынап диэн поэт Пантелеймон Тулааһынап аҕата буолар. Кинилэр бастаан төрүккэ олорбуттара. Уонна онтон ити кэлин бэһис оҕотун туох бэһис оҕотун кэлэн ити туохха Томпоҕо саһылга дойдутугар чүөчэ кэлэн ат атынан оҕолорун илдьэ кэлэн баран онно бэһис оҕотун оҕолонор онтон кыра уолун ол убайыгар хаалларан баран түөрт оҕотун куоракка киллэрэн үөрэттэрэр. Бу буоллаҕына кинилэр бу аҕаларын ыҥыыра үрдээх бу Дьаакап үрдээх талааннаах атыыһыт эбит. Бу буоллаҕына ыҥыырыгар туга олорор сирэ сарыынан тигиллибит. Оны иһигэр маннык туох түү быһылаахты диэбиппит от диэн исписэлиистэр этэллэр. Ол гынан баран бу манна кырыллыбыт таба туга түүтэ эмиэ баар курдук. Бу сүүстэн тахса сыл тухары бу туох да буолбакка күн бүгүнүгэр да кэлбитэ эмиэ интэриэһинэй. Бу барыта бэйэтэ бэйэтин киэнэ бу туга гинэ туга диэх ити үктэнэр ириҥин барыта бэйэтин киэнинэн турар. Атаак буоллаҕына бастакы кэргэнигэр кини биэс оҕолоох, онтон кэлин кэргэн ылан баран эмиэ түөрт оҕоломмута. Билигин үс кыыһа ийэлэрэ уонна аҕалара бу Дьаакып кэлин акка бырахтаран онтон моһуоҕуран өлбүтэ. Ол, ол, ол хаҕана кини кыра кыргыттара, кыргыттара бары оскуолаҕа үөрэнэр кыра кыыһа өссө оскуолаҕа хаҥа киирэ илигинэ Акулина Яковлевна оскуолаҕа хаҥа киирэригэр бу аҕата ыадьан өлөн хаалар. Онтон 1904 сэттэ сыллаахха бу оҕолор тулаайа хаалбыттарын кэннэ детдом аһыллан бу үс кыыс үһүөн детдомҥа иитиллибиттэрэ. Онтон Акулина Яковлевна бэйэтэ университекка Өймөкөөн оскуолатын бүтэрэн баран Иркутскайдааҕы омук тылын институтун бүтэрэн баран түүрдантан тахса сыл устата Саха университетыгар француз тылын үөрэппит үөрэппитэ билигин баар. Онон кини бу бу аҕатын тугун ыҥыырын кэлэн көрдүүн сиэннэригэр уонна кинилэр аймахтара кэлэн көрдүнэр диэммин бу ыҥыыры аҕалан бу музейга туруордум. Онон бу 15-кэ дылы, тохсунньу 15 күнүгэр дылы бу ыҥыр туруохтаах, ону кэлэн бу эһэлэрин уонна аҕаларын кэлэн көрөллөрүгэр диэн билиһиннэрэбин. Уонна бэйэлэрэ быһаарыахтара бу семейнэй бу туох кэн аҕаларын кэриэстэбилэ диэммин туохтугун аҕалан туруордум. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин салгыы республика сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха сыр төрүттэммит үбүлүөйдээх сылын көрсө Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгэр Сааскылаана уонна Геннадий Семеновтар кыыс оҕолоннулар. Үөрүүлээх быһыыны-майгыны улуус салалтата чиэстээтэ уонна 100 тыһыынчалаах сертификаты туттардылар. Ону сэргэ улуус баһылыгын эҕэрдэ суругун сэмэй бэлэхтэри ууннулар. Санатабын Семеновтарга быйыл төрдүс оҕо күн сирин көрдө. Бэлиэтээн эттэххэ, Ил Дархан бэйэтин туһаайыытыгар быйыл төрөөбүт оҕолорго сүүстүү тыһыынчаны туттарар туһунан иһитиннэрбитэ. Дьиэ кэргэҥҥэ бу сылга төрдүс оҕобуттара этэ. Тохсунньу ый үһүс күнүгэр иккис кыыспыт, икки уоллаахпыт. Ото түгэнэн туонан баастабытын махтаныы этибит. Кинэ баа буолта биһиги күн сирин көрөн дьиэлэ тахсан иһэбит. Материнскай капитала биир да тутта иликпит. Өссө эбии бу үс тыһыынча биэрдилэр. Дьиэ туттар баҕа санаалаахпыт. Бар барытын онно буһаммыт онно ыытарбыт буолла. Уонна кэргэммэр махтал, төрдүс оҕо иккитин бэккэ сылга хаалаатыбыт, үөрүүннэ. Саха Сирин нэһилиэнньэтэ 73 сыл 62 бырыһыана вакцина бастакы компоненын туруортарда. Бу туһунан Ил Дархан уонна бырабыытылыстыба дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ону кытта Дьокуускайга 76 ыала 54 суотай бырыһыан. Вакцина ылыытыгар бас инники күөҥҥэ Аллараа Халыма, Аллайыаха, Орто Халыма, Муома уонна Дьааҥы иһиллэр. Онтон Амма, Мирнэй, Үөһээ Бүлүү, Нам уонна Чурапчы улуустара хаалан иһиллэр. Докумуонунан самозанятый статус ылыммыт кэтэх хаһаайыстыбалаах киһи судаарыстыба өйөбүлүнэн туһаныан сөп, ол туһунан уураахха бырабыыталыстыба председателэ Михаил Мишустин илии баттаата. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын, сырьетун оҥорон таһаарыы ырыынагар уонна аска-үөлгэ анаммыт судаарыстыбаннай бырагыраамаҕа саҥа уураах уларытыылары киллэриэҕэ. Ол эбэтэр тосхолго ЛПХ-нан дьарыктанар НПД налог на профессиональный доход диэн олобэтэр туһанар дьоҥҥо анаан туспа хайысха эбиллиэҕэ. Кинилэр 2022 сылтан судаарыстыбаттан субсидия ылыахтарын сөп. Ылыллыбыт быһаарыы самозанятай статустаах оҕуруот олордооччулары, үүт-эт аһы оҥорон таһаарааччылары өйүөҕэ. Техника уруулугар итирик туруктаах олорор суоппардары тута билэр экспресс-тестар ГИБДД-га быйыл баар буолуохтарын сөп, ол туһунан ТАСС-ка бырабыылыстыба араҥаччылыыр уоргаттара иһитиннэрдилэр. Дьаһал полиция үлэһиттэрэ суоппар итирик туругун быһаарыыга ыытар бириэмэлэрин кыччатыаҕа, тута балаһыанньаны сөпкө быһаарыаҕа. Конфликт тахсыытын тохтотуохтаах. Биэдэмистибэ биллэрбитинэн, суоппар итирик туруктаах уруулга олорорун бигэргэтииттэн аккаастанар эбэтэр Түмүгү кытта сөпсөспөт буоллаҕына, кини тута медицина көрүүтүгэр ыытыллар. Госавтоинспекция салайааччыта Михаил Черников эппитинэн, хас 12 суол саахала итирик туруктаах суоппар буруйунан оҥоһуллар. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Саха сатаабатаҕа суох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук аныгы кэм сүүрээнин тутуһан дьон-сэргэ айаллара, туталлара элбээн иһэр. Саха киһитэ күннээҕи үлэтин чэпчэтэр сыалтан толкуйдаабыт ньымаларын, тэриллэрин кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Бары билэрбитин курдук саха дьоно сэргэтэ кыһыммыт кытаанах тымныытын, сайыммыт өҥүрүк куйааһын кытары биир тэҥэ алтыһан, бу баччааҥҥы диэри олорон кэллибит. Тыйыс алҕабыт үөскэтэр араас мэһэйдэрин, ыарахаттарын кыайан, алаһа диэбитин тэринэн, норуот ааттааҕа буолан аан дойду үрдүнэн аатыран, омук быһыытынан үүнэн-сайдан, эйэ-дэмнээхтик эн-мин дэһэн олоробут. Маны кытары күннээҕи олохпутун-дьаһахпытын чэпчэтэр сыалтан саха булугас өйдөөхтөрө арааһы барытын толкуйдаан айаллар. Дьэ кырдьык, киһи сөҕүөх тэриллэрин толкуйдаан, күннээҕи үлэбитин чэпчэтэбит. Бу сюжетка саха булугас өйдөөх дьонноро күннээҕи олоххо-дьаһахха туттар ньымаларын көрүөхпүт. Хас биирдии саха дьоно муус ылыытыгар сылдьыспыт эбэтэр дьиэтигэр муус киллэрбит буолуохтаах. Бу мууһу олус судургутук аҥаардыыр тэрил, онтон бу мууһу суумка курдук тутан киирэргэ аналлаах оҥоһук. Көрөргүт курдук, тыа олохтоохторо олус судургутук муустарын таһаллар эбит. Оттон Владимир Николаевич булууска муус кыстыырга анаммыт оҥоһугун көмөтүнэн саастаах киһи мууһун олус холкутук дьаарыстыан сөп эбит. Бары даҕаны дьиэ үрдүттэн хаар түһэрэн кэлбит дьоннорбут. Сорох сирдэргэ бу курдук түһэрэллэр эбит. Сунтаар улууһун олохтоохторо ынахтарын уулатар сирдэрин олус саҥалыы, табыгастаахтык бэрийэллэр эбит. Ол курдук хас биирдии ойбонноругар хаппахтаах буолар. Бу маннык быһаарыныы кырыа да кыһын ойбонноро тоҥмот үһү. Салҕыы Сунтаар улууһун олохтооҕо Станислав Иванович хотон уонна да атын дьиэ тас үлэтигэр аналлаах бэйэтэ илиитинэн таҥмыт тимир көлөтүн көрөҕүт. Техникаҕа сыстыгас буолан, арааһы барытын айан таһаарар киһи. Дьэ бу курдук саха мындыр өйө киһини сөхтөрөр. Кырдьык, тыйыс айылҕалаах дойдуга тугу эмэ толкуйдаан, күннээҕи соруктарын, үлэтин-дьаһаҕын судургутар, чэпчэтэр кыһалҕаттан биһиги сахалар үүнэн-сайдан кэллэхпит. Тарбахтарыгар талба талааннаах ийэлэрдээхпит, маһы татар тимири ээллиир аҕалардаахпыт. Оҕуруктаах өйдөөх айан таһаарбыт тэриллэрин, ньымаларын өссө сайыннаран, судургутан, күннээҕи олохпутугар-дьаһахпытыгар туһана сылдьыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Ис дьыала уорганын үлэһиттэрин үлэтэ олус эппиэтинэстээх уонна ыараханын биһиги бука бары билэбит. Күннэтэ кинилэр олохторугар куттал суоһуур. Ону бэлиэтээн 2012 сыллаахха «Павшим за справедливость» мемориал турбута. Бу туһунан салгыы көрүөҕүҥ. Бу мемориал 2012 сыллаахха этинни ахсыс күнүгэр туруллубута. Оччотооҕу министр генерал-майор Кошелев Виктор Васильевич көҕүлээһининэн Саха сирин полицияларын хаччыларын мунньаннар ол мунньуутунан бу памятник туруллубута. Ньууччалыыта «Павшим за справедливость» бу манна биһиэхэ 181 үлэһит, милиция үлэһиттэрэ, полиция үлэһиттэрэ аҕа дойдуттан сэриигэ кыттан баран кэлэн үлэлээбит ветераннар ааттара суруллан тураллар. Хас биирдии аат бэйэтэ туспа дьылҕалаах, кинилэр олохторо атын да буоллар, бу памятник уруллубут дьоннор биири эрэ бигэргэтэллэр. Кинилэр үлэлии сылдьан государство биэрбит присягаларын, чиэстэрин түһэн билбэтэхтэрэ. Онно бу бэрээдэк баарын туһугар бэйэлэрин тус олохторун ууран биэрбиттэрэ. Ол иһин бу манна биһиги бу памятнигы ытыктыыбыт уонна хас сыл аайы полиция үлэһиттэрин, милиция үлэһиттэрин күннэрин иннинэ сэтинньи ахсыс күнүгэр кэлэммит, кэлэммит кинилэри чиэстээн гына куран ааһабыт. Ону таһынан биһи манна эдэр ыччаты аҕалабыт. Эдэр ыччат кэлэн көрөн-истэн, үөрэтэн эмиэ бу биһиги олохпутугар бар туох быһыылары оҥорбут, хорсун быһыылары оҥорбут дьоннору холобур курдук тутталларыгар. Егор Егорович, онтон бу 200 кэриҥэ ааттан биир эмэ даата бэлиэтээн эттэххэ? Конечно, этиэххэ сөп. Бу манна 181 ааттан мин үлэлии сылдьар кэммэ өйдөөн хаалбытым Винокуров Юрий Николаевич старший лейтенант, госинспекция инспектора бу куоракка итирик Белое озероҕа итирик саалаах киһи сылдьан дьону тылабытыгар аҥ бастаан тиийэн кинини тохтотоору атаххатан тохтото сатаабытыгар анарааҥҥы преступник кинини саанан түөскэ ытан өлөрбүтэ. Ол курдук Юрий Николаевич куорат үчүгэйдик утуйарыгар, куорат дьоно үчүгэйдик сылдьалларыгар, бэрээдэк баарыгар бэйэтин олоҕун толук уурбута. Итинник холобурдар бу манна куорат иһигэр кэпсииргэ элбэх. Холобур мин билэрбинэн Першин дежурнай итирик киһи бэйэтин дьонун толук ылан быһахтаах өлөрөөрү гыммытыгар кини киирэн утары киирэн киирсэн быһаҕынан анньыллан эмиэ өлөн болохтон туран турар. Кини хорсун быһыыта эмиэ бу манна кыһыл көмүс суругунан суруллан турар. Биһиги бу мемориалга полиция, милиция күнүгэр эрэ булбакка биһиги сэрии кыттыылар ветераннары күннэрин кыттала бу Кыайыы күнүнүнэ кэлэммит эмиэ манна көрсөбүт. Уонна милиция, полиция үлэһиттэрин күннэригэр кэлэммит эмиэ манна венок уурабыт. Ону таһынан биһиэхэ манна үрдүк үөрэх үөрэтэр полицейскай колледж оҕолорун аҕаламмыт манна кытыннарабыт. Кинилэр манна кэлэннэр көрөннөр бу дьиннээх олоххо маннык хорсун быһыылаах дьоннору бааллар эбит диэн патриотическое воспитаниеҕа биһиги инник толук уурабыт бу мемориалга. Ону таһынан биһиги манна манна уһуруллубут 181 сотрудниктар билиҥҥи баар кэргэттэрэ, оҕолоро сылдьаллар. Ол иһин биһиэхэ манна бу мемориал бу хорсун быһыыны оҥорбут сотрудниктар олохторун, дьылҕаларын үөрэтиигэ, эдэр ыччакка тириэрдиигэ күүскэ үлэ барар диибин. Турбут сирэ эмиэ мээнэ буолбатах, Тойыргын бу улууса Жирдинскэй аатынан ааттанан турар. Бу манна бэттэх уруккуттан ис дьыала отделын дьиэлэрэ бааллар этэ. Билигин бу сабыс-саҥа Саха сирин ис дьыалатын министерствотын дьиэтэ дэрдэллэн турар. Урукку куорат милициятын дьиэтин миэстэтигэр антах урукку министерство дьиэтэ турар бу бэттэх отделение милиции дьиэтэ турар. Ол иһин бу манна биһиги күн аайы сылдьабыт. Күн аайы кэлэн ааһабыт. Кэлэн ааһан иһэн биһиги бу ону көрөммүт бу дьон олохторун, дьылҕаларын, хорсун быһыыларын санаан ааһабыт. Чурапчы улууһун Дмитрий Петрович Коркин аатынан оҕо спортивнай интернат оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар төрүттэммитэ биэһэн үбүлүөйдээх сыла. Бу сыллар тухары оҕону хас да салаанан дьарыктаан элбэх кандидаттары, спорт маастардары үүннэрэн таһаардылар. Бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дмитрий Петрович Коркин аатынан республиканскай оҕо спортивнай интернат оскуолатыгар 477 оҕо үөрэнэр. Үөрэнээччилэр бэйэ баҕатынан алта салаанан дьарыктаналлар. Ол курдук дуобат, ох саанан ытыы, волейбол, тустуу, сүүрүү, мас тардыһыы көрүҥнэрэ бааллар. Олортон биир бастыҥ көрдөрүүлээх 1998 сылтан үлэлиир волейбол салаата буолар. Манна күн бүгүн 32 оҕо дьарыктанар. Бу быйылгы сылга Всероссийская спартакиада пляжнай волейболга оҕолорбут бараннар үһүс миэстэни ылан кэллилэр. Инне билигин сылдьар Гоголев Валерий дьарыктана сылдьар билигин уонна былырыыҥҥы результаппыт первенство России Попов Егор, Захаров Роберт пляжнай волейболга бараннар Дальнай Востогу кыайаннар, путевка ыланнар первенство России баран кыттан кэллилэр. Маны таһынан эт-сиин чэгиэн-чэбдик туруктаах буоларыгар дьарыктыыр сүүрүү салаатын Россия спордун маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренера Гаврил Федорович Нохтунскай саҕалаабыт үлэтин билигин үс тренер салҕыыр. Биһи оскуолабытыгар 126 иитиллээччи үөрэнэринэ дьарыктанар. Онтон биир филиаллаахпыт Хатылы школатыгар. Бу сыллар тухары уопсайа 13 республика араас араас дистанцияларга рекордсменнара үүнэн таҕыстылар уонна сүүрбэттэн тахха Россия таһымыгар мэтээллэрдээхпит уонна Дальний Востокка бу мэ 1996 алтан ааҕар буоллаххына где-то сүүстэн тахха бу мэтээллэр Дальнай Востокка эмиэ бааллар. Мэҥэ Хаҥаластан үөрэнэ кэлбит Стас Варламов бэһис сылын сүүрүүгэ сөбүлээн дьарыктанар. Эрдэстэнэр этим. Мэҥэ Хаҥалас чемпиона. Хас үс сыл чемпионы дьудун. Бэйэм аастаахтан барбыттарга. Дальний Востокка таспитим Россия, Всероссийская кыттыбытым. Итиһим диэн республика хас да чемпиона. Өссө бэйэм туспунан кэпсээтэххэ, сөбүлээн дьарыктанабын сүүрүүнү кырардахпытта. Дьарыктаммытым тэттэн уонтан таххаһа буолла. Бу курдук оскуола оҕо инники кэскиллээх олоҕун туһугар уурар сыралаах үлэтэ үтүө түмүктэри аҕалар. Яна Седалищева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Мүөтү сөбүлүүр дьон эмиэ туспалар диэн этэллэр. Уонна этээччилэр мүөтү итии чэйгэ бээтигэр кутумаҥ оччоҕуна туһата сүтэр диэн эмиэ этэллэр. Уонна холодильникка эмиэ угумаҥ диэччилэр диэх адаман хөрүүн хиргэ, күлүк хиргэ туруохтаах диэн. Мүөт былыр-былыргыттан айылҕа минньигэс туһалаах аһынан биллэр. Хас биирдии киһи мүөт туһалааҕын билэр, ол эрээри кини туһата чопчу туохха сытарый? Бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Мүөт туохха туһалааҕый? Саамай эрдэтээҥҥи айылҕа оҥорон таһаарбыт минньигэс аһа мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалааҕынан биллэр. Мүөт иммунитет бөҕөргүүрүгэр, дьаҥнаабыт кэмҥэ түргэнник үтүөрэргэ, сүрэх, тымыр үлэлэригэр, уҥуох бөҕөргүүрүгэр көмөлөһөр. Ону тэҥэ куртах ас буһарар органнар кэһиллиилэрин тохтотор. Сарсыарда тураат да аччык искэ оннук сиир үчүгэй дииллэр. Сылаас ууга биир чаайын ньуосканы ыстакааҥҥа суурайан иһэр үчүгэй дииллэр. Барытыгар туһалаах диэн ааттыыллар. Осонон мүөт эмп буолбатах, доруобуйаҕа туһалаах, бөҕөргөтөр, киһи ыарыыны утарылаһар кыаҕын бөҕөргөтөр диэн этэллэр. Мүөт араас битэмииннэринэн уонна минералларынан баай. Б, К, Е, С бөлөхтөр битэмииннэрэ барыта баар. Кини айылҕа минералларын кытта холбуу сылдьар буолан, синтетическэй солбудаһык битэмииннэртэн быдан туһалаах. Мүөккэ магний, кальций, фосфор, йод, железо уонна да атын микро-макроэлеменнэр бааллар. Мүөт састаабыгар фруктоза уонна глюкоза баар. Саахартан уратыта диэн киһи организма мүөтү толору иҥэринэр. Быраастар даҕаны маннык баай састааптаах буолан мүөт киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр диэн бэлиэтииллэр. Мүөт олус туһалаах продуктаҕа киирсэр, элбэх микроэлеменнардаах, витаминнардаах. Мүөтү элбэхтэ туһанабыт, биһи аныыбыт даҕаны нетрадиционнай медицинаҕа киирсэр буоллаҕа дии. Мүөтү холобура киһи ыарыйдаҕына чэйгэ куттан иһэр, Кыра оҕолор хөтөллөр буоллахтарына, үүтү кытта буккуйан истэхтэринэ, наан ичистэхтэринэ, ол утуйуохтарын иннигэр хөтөллөрө аччыыр. Ол эрэн сорох дьоҥҥо барсыбат. Ол курдук үрдүк саахардаах эбэтэр аллергиялаах дьон мүөттэн арыый туттунуохтарын наада. Мүөтү ас эрэ курдук буолбакка, ону тэҥэ косметологияҕа, массажка туһаныахха сөп. Сирэй, сүһүөх, былчыҥ, сис массажтарыгар тутталлар. Мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалаах, аһаска барыта тутталлар. Аны тэҥэ мин массажтыырым быһыытынан массажка эмиэ туһанабыт. Киһи сирэйин эмиэ массажтыахха сөп, киһини ырыырдыах, мүөтүнэн массажтаан ырыырдыахха сөп. Мүөтүнэн массаж киһи этин бартын оҥороҕун, киһи этигэр впитывайся буолан бары организм органҥар бартыгар туһалыыр. Эккэр, сүһүөххэр бартыгар туһалыыр. Как будто били скотч скотчу туура туура тардар курдук, мантан ыарылаах оҕус буолар. Маннык гынаҥҥын впитывайдыыгын бу аата этигэр. Этэ кытаран тахсыар дылы оҥороҕун, сөп? Сыстыбат буолуор дылы оҥороҕун. Билиҥҥи кэмҥэ маҕаһыыннарга мүөт эгэлгэтиттэн дьиҥ айылҕа мүөтүн хайдах талан ылабыт? Бу иһити арыйдын даҕаны бэйэтэ туспа сыта кэлэрин. Онтон холобура ымньаан ыллаххына кини маннык хуннулуйан уһун синньигэсчэ тахсан кэлиэҕэ. Онтон аллараа маннык түһэрин бэлиэтии көрдөххүнэ онно кини уу курдук маннык ньалҕарыйан хаалбат үрүт үрдүө түһэн маннык бэйэтэ пуорма үөскэтэр. Ылан кумаахыга таммалаттаххына сүүрэ хаалбат, кумааҕыҥ инчэйбитинэн барбат. Амтан ылан баран ыйыстаргытыгар Күөмэйгитигэр киирэригэр хайдах аны аһатан киирэр курдук буолуо эбит. Онон былыр-былыргыттан амтанынан, ону таһынан саамай сүрүнэ туһатынан сыаналанар айылҕа минньигэс аһа мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Күннэтэ дьиҥ айылҕа мүөтүн сии сылдьыҥ, доруобуйаҕытын бөҕөргөтүнүҥ, чэгиэн буолуҥ. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Уу хата мүөтү көрөн баран мүөтүөхпүн баҕардым дии чахчы. Этэллэр дии киһи хадара кыратык тумуулаары ыйыҥкыннаҕына ити үүтү оргутуохтаах дииллэр уонна мүөтү кытары туспа иһиэтэҕинэ хадара хассыныгар арыый даҕаны чэпчээн уһуктар диэн этэллэр. Сөп, биһиэхэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр үтүө күнүнэн, саҥа дьылынан, саҥа дьолунан доруобай ситиһиилээх дьоллоох буолуҥ. Өрөбүллэргэ оҕобун кытта дэлби оонньоотубут, кинигэ аахтыбыт диэбиттэр. Итин бэт туһалааҕынан дьарыктаммыттар эбит. Уонна Оҕолоргутугар наһаа элбэхтэ ити YouTube, сотовай, ноутбук, PlayStation онон наһаа элбэхтэ оонньотумаҥ диэн сүбэлиэм этэ. Хэп, ханан маннык кэрчиктээн бириэмэтэ биэриҥ диэн этэбит. Ону оҕо аһар онно киирдэҕинэ хараҕа мөлтүүр, онно токкуйдуур дьоҕура да сүтэр диэн этэллэр. Онон баһаалыста төрөппүттэргэ, бээлэргэ, эһээлэргэ этиэм этэ. Ити төлөпүөннэртэн, гаджеттартан оҕолоргутун ыраах тутуҥ. Сөп, салгыы манна илдьиттэр кэлбиттэрин ааҕабын. Бүлүү Илбэҥэтигэр олорор күндү Кириллин Ньукулай Николаевич эйигин тоҕуон ааскын туолбу көҥүнэн истинник эҕэрдэлиибин. Эн уһун сылларга нэһилиэк сайдыытыгар сопхуоска таһаарылаахтык үлэлээҥҥин көмүс кылааккын киллэрбиккинэн киэн туттабыт диэн ыыталлар. Эҕэрдэни кытта Айыына түөлбэтэ диэн суруйан ыыталлар. Дорообо диэбиттэр, эдэр уоттары күүскэ туһуннаран иһиэхтэрин наада эбит диэн тибаарыҥы ыалдьыттарбытыгар суруйбуттара кэлбит. Орто Халыма улууһун Өлөөкө Күөл нэһилиэгин Талба Хотун үҥкүү коллективын бэҕэһээ Москва куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы «Мир на ладони» конкурска гран-при хаһаайын буолбуттарынан эҕэрдэлиибит. Өссө да үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабыт диэн ыыталлар. Үтүө сарсыарданан бука баргытыгар ситиһиилээх күнү, чахчы даҕаны үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна диэн суруйбуттар. Сити курдук оттон кэлбит илдьиттэри барытын аахтым, онтон үрдэл туһунан эһиэхэ кэпсиир буоллахха. Үрдэлгэ бастыҥ мелодия умсуура буолбута, бастыҥ автор Ирина Колодезникова ымыы, бастыҥ клип Любовь Готовцева, саҥа аат Карина Попова, көрөөччү биһирэбилэ Кирилл Матвеев, муҥутуур кыайыылаах Сиэйэ уола. Сиһитигирдик. Күндү көрөөччүлэрбит этэҥҥэ сылдьыҥ, саҥа нэдиэлэни көрүстүбүт. Көрсөххө диэри! Олох устар күн дьылаан, күн киирэр, күн көрөр, ол курдук эн көрөҕүн иннин хоту. Киэҥ куйаар алаасы, бай тайҕа, нэлэмэн киэҥ хонуу бу барта биһиги дьолбут. Көрүү куйаар халлааны Эйиэхэ анан үҥкүүлүүрүн Көрүү айылҕаны Эйиэхэ анан анаммытым Түгэн үөскүүр устанар Санаа күүһэ сирдэн илдьэр Ону барытынан көрөн тураҕын Талаан эн ыл таба тайан Туруулас эн үрдүк күүскэ Сирдиги уонна кырдьыгы.